I think it's time . Ja ma jäin hiljaks nagu alati, see tähendab, et ma olen täpselt sama usaldusväärne nagu ma olen seda olnud siima alati. Tere, kuidas kõigil läheb, kas kõigil on ilus sisustatud reede õhtu kindlasti vähemalt 176 vaataja ma praegu näen väga sisustatud õhtu on. Mingi punnsilm vahib kaamerasse ja siis räägid teiega. Tore. Mis siis chat räägib? Põhimõtteliselt, millegi pärast ma panin chati siia poole, see ei ole loogiline. Nii. Mul on nagu mugavam oleks mul chati lugeda siit. Aga ma panen endal alati teisel ekraanile siia. Ja väga lihtsal põhjusel. Siis mul on teine ettega chati siin. Ja siis ma nagu loen sama koha pealt. I know, it's stupid. Aga ma pean nii tegema. Põhimõtteliselt räägime siis selle ära kui sa oled nüüd YouTube ja kommentaariumis kirjutad mulle sinna küsimusi don't sellepärast, et ma ei loe neid sealt kellegi ma bändisin ära sest et ta ütles mulle loll nägu and I took it personally või vaigistasin tähendab siis põhimõtteliselt Discordi server on olemas video või nagu su streami descriptionis väga lihtne sealt saad kõik, saad tulla siia, saad rääkida ja kõik on hästi. Kui sa oled sitab ja siis me pännime sora, sest seda pead teadma. Mis veel? Muusikat mängis Desert Queen. See peaks olema, kui te kirjutate YouTube chati, ma tean, irooniline. Aga tegelikult see peaks ka descriptionis olema, on nende Bandcampi link. Siis me peaks täna tegema mingitugused mängude giveawayt, sest et mul on võtmeid. Sõpast, et mingid head inimesed on need mulle andnud, jaganud. Ja mingi asja oli veel, mille ma unustasin. Pohhoi. Vaatame, mis saab. Tõrviku rongkäik on. Delfi teeb otsa ülekannet. Vaadake, missugune vahe on. Contentil nagu. Sa saad vaadata mind, kes saab suust sitte välja. Ja siis sa saad vaadata tõrviku rongkäiku. Igal juhul, how have you guys been? Kas on mingisuguseid... Ma vaatasin, praegu on väga pikk aeg olnud mingis live streamist mööda läinud. Ehk siis veits on nagu see asi praegu, et mul on nagu vahepeal on tulnud siis kolm videot, distrack, hümn ja nüüd need feministi teema, et kuidas on nagu meeldinud vahepeal. Ma distracki kohta vist ei ole mõte, et küsida, sest et see oli nii fucked up asi, mis ma tegin. Ma olen nagu, see oli crazy. Tõrvikud ja Märt, mõlemad suht Eesti content, ütleb mulle Ragnar. Eesti content. Muuses, ma olen uurinud oma sugupuud ka. Ja kõige hullem asi, mis ma kujutan ette, et väga ekremeelsed inimesed võibolla ajab ikka väga vihaseks, on see, et ma olen sugupuu järgi põliseestlane. Et suguosas esineb väga vähe mingit saksa verde, nagu saksa või vene ja see on nagu teisel pool. Mina tulen mingisugusest sellest, ma olen selles harus, kus on nagu korralik Eesti inbreeding käinud. See on nagu... Tiim Varro, miks objektiiv.ee uudised 70% homo teemal on? Sellepärast, et see on ainult asi, millest nad rääkida saavad, mis ajab mingisugused inimesed närvi. Kellele õudselt läheb korda, kas inimene on gei või ei ole. Nüüd mul tuli meelde, sellepärast, et need asjad siin. See üks asi, millest ma tahtsin ka veel rääkida. Minule saab raha ka annetada, kui on soovi. See ei ole kohustuslik ja mul ei pea annetama. Aga see võimalus on olemas, description on see link, läbi PayPali saab seda teha. Kui sul ei ole PayPali, siis don't worry, sa ei pea annetama, väga lihtne.
alk on ära joodud, mis sulle saadetud on. Ah, kes ei tea, siis aastavahetusel mulle laekus võibolla Livikolt, ma täpselt ei tea. Laekus, Livikust jut ka, mulle laekus 3 pudelit vana Tallinnat. Ma ei tea, kas keegi saatis mingi fänn või oli Liviko mõtles, et kuule vaata see punsil, vaata äkki ta joob oma silmad normaalseks. Aga ma ei joo palju vaata. Ma ossin nüüd jälle silluti Liviko ginni, crafter see oma, ja siis ma panin ta sügav külma. Ja see on normaalne, et gin läheb sügav külmas sõukseks nagu slushiks, sõukene paks, nagu. See oli täiesti jääs. Gin läks sügakülmast täiesti jääs. Täiesti siuke. What the fuck, Liviko? Või olen mina loll või? Sa näed juustega palju noorem välja päriselt. Noorem. Mm. Tegelikult vist jah. Vist jah. Võibolla küll. Lahepilt. Välk väga lahepilt, et jää sulle. Juuksurisse. Ei, ma kasvatan juukseid. Jesus Christ. Ja Pirts, aitäh Pirts. Annetas mulle 5 eurot. Äppi abikaasele lilled või midagi. Abikaas on teatris praegu. Okei. Okay. Nüüd mul on kohustus osta lilled. Aitäh sulle. Suur tänu. Aitäh, aitäh. Vaatame, mis siin veel oli. Ma tegin endale PayPal, aga seis on seal 0. Jah, sellepärast, kui see PayPal ei teed, siis ongi, seal keegi ei anna sul raha. Merri küsib, et kui kaugel sa Subnauticas oled. Ma tegin läbi Subnautica. Ja see on kõik, kes mängivad arvuti peal survival mänge, siis Subnautica on minu arust kõige parem survival mäng, mis on selline... Kus on, mulle meedivad sellised survival mängud, kus kohas on need hetked, kus sa saad nagu võtta chillilt, ehk siis sul on kõik hästi. Sa saad nagu rahulikult olla oma baasis ja olla nagu, mitte nagu Don't Starve näiteks. Don't Starve on hea mäng, aga ta on kogu aeg on the edge. Täpselt samamoodi on see The Long Dark minu arust. Ja Subnautica on super ja ma arvan, ma teen ühe korra välja vii. Aga praegu ma mängin Civilization 6. Jesus Christ, ei taha ma siin siia, et sa karjuma hakkad. No, jah, nüüd sain päris nime teada, tore. Ja võit. Ma olin uue telefoni endale muidu. Eelmine stream ma vist rääkisin, et ma tahan uue telefoni osta. And I did it, guys. Ossin uue telefoni, mille täpselt samasugused kaaned nagu iPhone. Ta on lihtsalt suurem ja saage tuttavaks väga, väga hea telefon siiamani. Nimi on Xiaomi. Note 2 totaalne hiinakas, aga milline telefon ei ole tänapäeval hiinakas? Ja siis selline lugu. Nii, üks kommentaari, mida ma tahtsin. Keegi küsis, et miks sa Postimehe sari artiklis olid? Sellepärast, et minu käest küsite kommentaari. Kas hakkasid peale seda Einar juttu juukse kasvatama? Tegelikult ei olnud. Kes ei tea, ma olin Einar kuuse striimis ükskord ja Einar rääkis, et ta on kogenud, et inimesed võtavad tõsisemalt need, kelle on pikad juuksed. Aga see, selles on süüdi Lauri Pedaja, kes ütles mulle, et kasvatan teile pikad juuksed. Ja millegi pärast ma olin nagu... Okei. Okay. Mis tähendab seda, et mul hakkavad köögi võtted varsti. Ja ma peaks kostumeeriga rääkima tegelikult, et jõu, et anna mulle mütsi. Et ma pigem olen continuity mõttes stseenides siis mütsiga kui võimalik. Kas tuleb K&D klubi järgmine hooaeg? Ma ei tea veel, minuga ei ole räägitud, mis ei välista seda, et ei tule. Võibolla mind ei taheta enam sinna, aga ma hetkel ei tea, kas tuleb. Tee arvamusvideo, mida arvad meie vabariigi presidentist. See on liiga üldine asi. Kui on mingi konkreetne teema, siis ma leian, et ma võin sellest video teha. Sovejan küsib ja Subnautica kohta, kas lõpp on sama, mis early stagedes või nad uuendasid? Ei, lõpp on niimoodi, et sa saad planeedilt ära lennata raketiga. Aga sa pead enne ennast ära ravima ja kõik see, aga see on juba mänguteema.
Märt, mis sa Emajõe äärde tselluloosi teha see rajamisest arvad? Kui nad suudavad selle rajada niimoodi, et sel, nagu mina olen aru saanud, siis tselluloosi teha seal on ju see, et see haiseb ju. Siis ma nagu ei tea. Ma ei ole nagu väga kursis ka sellega, et nagu kui kinnitatud see on, et see nüüd tuleb või see on alles see, et what do people think? Et nagu väga ei oska öelda selle kohta midagi, tegelikult. Kas sul on vahest Team Varro? Kas sul on raske vahest ennast motiveerida? Ikka, jah. Hommikuti näiteks, see on täiesti normaalne, et kui ma ei pea mitte kuskile minema, siis ma ärkan hommikul ülesse. Ja ma võin 1,5 tundi olla ärkvel, aga voodis. Lihtsalt. Niimoodi. Täiesti normaalne. Jou, mis toimub? Esimene stream. Noh, ma räägin inimestega. See toimub. Kes on üldse esimest korda vaatavad mu streami, siis proovige nüüd ära harjuda sellega, et kõik need kohad, kus ma teen mingi pikema pausi, need ei ole välja lõigatud. Ehk siis ma olen võibolla lihtsamini jälgitav või vastasel juhul tohutud aeglane mõne inimese jooks. Hästi võimane. Aha. Mis mängid, kui mängid? Sa mõtled streamis või? Ei, streamis või mängi. Ja... Kas on veel midagi, milles tahad rääkida sellest Sarjo TV Postimehe artiklist? Ma saatsin neile 2-minutilise 2.15 pikk video, mis oli minu seisukohad. Nad lõikasid seda, mida ma olin nagu totaalselt arvestanud. Ma otseselt ei... Midagi otseselt väga ma lisada ei taha. Küll on nagu mingid asjad, mis olid välja lõigatud minu jutust, aga... Ma ei tea. Ei, otseselt nagu vist ei ole. Kas nõustud Ossinovskiga, et ta peab rahvusriiki ebainimlikuks düstoopiaks? Kui rahvusriik... See on tegelikult väga raske küsimus ju. Selles mõttes... Korralikul ekreidil ei ole rohkem või öelda, kui noh, aga see on Jevgeni Ossinovski. Selles mõttes, aga see raske küsimus tegelikult ka, rahvusriik. Mida see tähendab? Milline on see rahvusriik? Mida peab silmas näiteks ekra rahvusriigel? Mida peab mingi ekre liige rahvusriigel silmas? Ja mida peab Jevgeni Ossinovski rahvusriigel silmas? Et siin on nagu... Võibolla nagu need probleemid küll on, et me ei saa isoleerida ennast. Eesti ei ole saar, mille saab totaalselt kinni panna ja maailmast eraldada. Et selles mõttes nagu... Mulle õudselt meeldis foorumis oli see hallipassi teema. Et meil on väga palju inimesi, kes ei ole, kellel ei ole kodakondsust. Et ühed ütlevad, et anname neile kodakondsuse, teised ütlevad, et ärme anna, eks ole. Mida see kodakondsus annab inimesele? Ma ei saa aru. Nagu otseselt, nagu lihtne inimene. Miks seda vaja on? Kas see teeb? Kas see on nagu, oh my god, kui lahe või? Kas see on nagu see või? Ma ei tea. Millal siis huuga ja broadcasti teed? Podcasti, millal ma teen huuga ja ka? Ma ei tea, ma olen nagu kogu aeg, kusjuks täna mõtlesin, ma kirjutan talle. Aga siis ma vaatasin ta Twitterist, et ta vist läks ära kuskile ja siis ma mõtlesin, okei, järgmine kord. Aga ma tahan teha küll. Ma tahaks tegelikult üldse, ma tahaks rääkida. Ma mõtlen, noh, kellega ma tahaks teha podcaste. Ma tahaksin teha Sarjoga podcasti. Ma tahaksin tegelikult teha Istaprotsendiga podcasti. Ma tahaksin teha ilmselt Marti Hallikuga podcasti. Ja...
need kolm nime nagu ilmselt mingisugune, ma tahaks mingisuguse noorema poolsega ka veel teha nagu noorema YouTuberiga ja peaks mingisuguse võibolla võiks võtta mingisuguse ma ei tea võibolla Diana Banana vaata teeks nagu mingi interviu nagu, nagu naisterahvaga ka või nii mida arvad kuu uuri ja Erich Kriegeri teemast tea mis asja siin on nüüd kohe ma jätan selle küsimuse praegu vahele aga ma panen notepadi kirja kuu uuri ja Erich Krieger ma tahan rääkida sellest ma räägin sellest hiljem lihtsalt sest et ma mõtlesin sellele et ma räägin sellest videos ka sellest kuu uurijast ja võtame selle no 99 siis ka juba ette pohvi No sa oled nõus sellega, et alajälised ja sa Red Bulli osta. Totaalselt olen nõus, jah. Märjata ole ja räägi, kuidas ja miks see distrack sündis ja mis tagasi sidet selle osas oled saanud. Ma ei saanud öösel absoluutselt magada. Siin ma tuli video mõte, et ma räägin sellest, mis moodi ma ei tahaks olla YouTuber. Ja siis ma mõtlesin, et kuidagi teha niimoodi, et ma paroteerin kõiki tuntuid mingid YouTube'i vorme, et ma parodeeriks tead, ma ei tea, ranna välja, teeks vlogi, parodeeriks sarijat, parodeeriks isto protsenti, parodeeriks, no teeks mingi siukse video ja siis parodeeriks seda YouTube'i, seda skeenet ka, mis on nagu koos need distrackidest. Ja siis ma saan aru, ma teen ainult distracki, sellepärast, et ma kogu mu fookus liikus nagu sellele, Ja ma hakkasin hommikul kell 7:30 kirjutama teksti ja ma ei mäleta, mis kell ma selle uploadisin, mingi kella 12 või ühe ajal. Et niimoodi ta sündis, täitsa ise mõtlesin sõnad välja ja kõik ja leidsin piidi alla. Piidi, mis on, kes on kindlasti aru saanud, see video monetiseeritud, aga mina ei saa sentigi, sest et see on piidi tegija saab selle kõik endale. Ja tagasi seda on olnud niimoodi, et väga paljud inimesed tundus mulle, et nad ei saanud aru, et see ei olnud nagu distrack mulle ju tegelikult, vaid see oli distrack, ma põhimõtteliselt võtsin asjad, mida inimesed on mulle öelnud, negatiivsed YouTube kommentaarid ja tegin nendest nagu nende põhjal need sõnad. Ja viimane salm ju paneb väga oluliselt ju tegelikult ju puid alla anonyümsetele neti kommentaatoritele. Noh, et selles mõttes, minu arust väga paljud ei saanud aru. Ma olen kõiki see videosid ja striime 10 korda vaadanud, olen ma imelik. Jaa, aga noh, ma olen ka. Tõrviku ronkeik Märt Koigi kommentaaridega. Korra mõtlesin, et jah, praegu, aga. Ma leian, et see on natukene halb. Teha sugest asja nagu restream, ehk streamida teise, nagu Delfi streami, ise streamida. See on nagu päris halb mõte. Tee oma mikrofoni 10 sekundit ASMR-i, kohe oota. Huuga ja videot oled näinud? Jah, olen... Räägime selles ka ma teen esimest korda ma teen seda, ma teen nimekirja asjadest, millest ma tahan rääkida keegi küsis seda ka, et mida öelda netile inimestel kes ütlevad, et sa oled loll, kui sa lähed kutsekasse kas ma saan õigest aru, et sa tahad kutsekasse minna keegi ütles, et sa oled loll sellepärast kõige nõmedam asja on tead see hästi nõme asja, mida öelda, aga follow your dreams Lõppkokkuvõttes, kellele sa elad? Kas sa elad endale? Või sa elad sellele, kes ütleb, et sa oled loll, et sa kutsekas sa lähed? Sa elad ju endale. Mõtle ülikooli peale ka ja mõtle, mida sa tahad elus teha ja särkevärki. Nagu kui sa hakkad minema teise kooli või nagu mida iganes on ja mõtle sügavalt. Mõtle, võta endale aega ja proovi mõelda, mõtle, kuhu sa jõuda tahad ja need asjad.
ja kui sa tunned, et sa teed õigesti, siis vaatasin üks päev filmi, täitsa lõpp, hullem kui Savisaare protsess. Kus kohast sa vaatasid teda? See on huvitav ajastus, et sa seda küsid, sest et mul oli just siin ühe inimesega vestlus, et ma ei teagi, kus kohast seda tänapäeval näeb. Kas see on YouTube'is üleval ka kuskil või? Hullem kui Savisaare protsess. Ei ole. Ta ei ole hullem kui Savisaare protsess. Täitsa lõpp film ei ole väga hea film. Ta ei ole hea film väga, jah. Aga Savisaare protsess... Meie peaosaline ei ole ühe jalaga inimene, kes ühes kaadris on selgelt kahe jalaga ja see on dublant. Meie filmis sellised asju ei ole. Vanilla või moditud Minecraft? Moditud Minecraft. Kõige uuem FTP pakk. Meil ei tule selle nimi meelda praegu. Mida arvad Silveri lavastusest 5 grammi sisemist rahu? Tead, ma ütlen sulle ausalt, see on Silveril lavastusena, see on uus, see, ta põhimõtteliselt tal oli siukene monolavastus nagu hägune piir. Ja see oli põhimõtteliselt 5 grammi, aga ta töötas selle ümber, ta tegi selle paremaks ja ma olen näinud ainult hägust piiri. Ja hägune piir oli hea. Ja 5 grammi sisemist rahu, see on, ma ei ole näinud seda ise. Aga... Pileti müük räägib enda eest ja see, mis moodi seda tellitakse koolidesse ja see räägib enda eest. Ta peab hea olema, jah. Mis sa arvad Reinsalu umbusaldusest, kas sa oled rahulitse kukkus läbi? Oh, tead, ma ei teagi. Mul on mõnes mõttes parem meel, et see läbi kukkus sellepärast, et mulle meeldib vaadata seda, kui See minu arust loksutas väga korralikult Eesti feministide kogukonda. Ja ma kordan, ma olen feminist ise. Aga ma mõtlen selliseid natukene nagu radikaalsemad feministid. Need ikka said korralikult raputada sellega, et minu arust kulus ära raisk. Kodakondsus, see on see kodakondsuse jätkuks. Kodakondsus annab hääletamisõiguse. True. Ja. Taha nagu siga alla, aga nii kui nii reform võidab ja mis vahetsema. Team X-iga podcast või? Vabalt võib, jah. Autoist ütleb, et podcast Teanaga ei kannata. Sa ei pea nagu vaatama, esiteks. Sa ei pea nagu vaatama. Ja teiseks, kas sa oled näinud seda podcasti, mis ma temaga teen või? Kas sa ei arva sellest, et ma suudan välja tuua temaga rääkides mingisugused asjad, mida sa muidu ei näe või? Have some fucking faith in me. Mida sa arvad Eesti räppi maastikust? Sitta on ka palju, aga üldiselt ma ei ole kursis. Ma olen 7. klassis hetkel, ma plaani peale gümnaasiumi lõppu minna lavakasse. Mis sa arvad sellest? Tõlkides ühte tsiteerides ühte teatriinimest, ma tahaksin ümber veenda. Aga kui sa tahad minna, siis mine. Loe näidendeid, loe luuletusi, loe proosat, loe. Käi teatris, vaata filme, kõik tuleb kasuks. Kuidas sa suhtud üldseadustesse, mis Eestis kehtivad? Jällegi, nagu nii lai küsimus. Vabandust, ma pidin seda ka tegema, ma teen ühe ära. Märt Koik, kuidas sina suhtud üldseadustesse, mis Eestis kehtivad? Midagi ASMR-i laadset. Kilpkond, millal see kolmas hooaeg tuleb, peaaegu 2 aastat oodanud?
ma olen nüüd hästi munn ja ma ütlen, et ei tulegi. Sellepärast, et selle asja tegemine ei ole üldse kerge, Kilpkonn, saad aru. See ei ole kerge, leida see aeg ja seda teha ja kõik. Seda oli tore teha, it was nice. Aga elu on väga elada, veits. Mida arvad Eesti muusika auhindade räpparite showst? Ma ei vaadanud seda. Ja see võib väga paljusid inimesi üllatada. Aga mind ei huvita. Päriselt. Täiesti suvan. Miks sind ärritab, kui sind sallivaks peetakse? See on selle pärast, et kes see YouTuber oli, kes tegi sellest Dr. Rex lahkab või midagi, ta tegi oma top mingi arv YouTuberid Eestis ja mina olin ka seal nimekirjas ja siis keegi kommenteeris seda, et mulle Märt Koik ei meeldi selle pärast, et ta ütleb, et sallige homosid. Ja siis ma lugesin seda kommentaari ja kuidagi nagu see ongi see, mis valesti on praeguses ühiskonnas, on see, et ma ei ole oma videotes mitte kunagi öelnud, et sallige homosid. Ma räägin sellest, miks see vihkamine on minu arust mõtetu. Ma ei räägi seda, ma ei taha mitte kellegele öelda, et sa pead nüüd sallima, sest et see on bullshit, ma ei saa seda teha nagu. Ma ei ole nagu see inimene, kes räägib, et ei, sa pead nüüd sallima. Mina üritan olla nagu see inimene, kes on nagu, üritab selgeks te inimestele, et iga asi, kui sa oled asjade suhtes skeptiline, siis see on väga okei ja see on väga normaalne. Sa peadki olema skeptiline, aga point on nagu ju selles ka, et ole skeptiline, aga ära pimesi nagu heidi. Ja mind väga nagu vihastas see komme, nagu, et Märt ütleb, et salliga homosid. Siis ma mõtlesin, okei, võib-olla ma kuskil olen seda öelnud. Väga nagu pealiskaudselt. Aga point on selles, et ma ei ürita inimestele ette öelda, mida nad peavad mõtlema ja mida nad peavad tegema. Vaid ma üritan, ma ei tea, kuidagi nagu avada läbi oma arvamuse avaldamise või oma seisukohtade avaldamise, lihtsalt tekitada inimeses mingisuguse küsimusi või mingisugust need hetki, kus ta hakkab nagu mõtlema sellele, et huvita, kas tegelikult ka on nagu, kas tegelikult on nagu mõtet vihata ka või? Et ei pea sallima, ei pea vihkama, võiks nagu aksepteerida. Noh, nad on olemas, mulle ei istu, aga mis siis, noh, selles mõttes. Et see on nagu selles mõttes nagu raske küsimus, et mulle ei meeldi, sest ma tunnen, et ma ei ole sallija. Ja see on ka see, et kui ikkagi nagu ma võin inimese saata ikka krõbedasti nagu ühte kohta ka nagu ja sallija ei tohiks seda teha. Viis grammi sisemist rohu andis täna väga hea ülevate sellest, et kui sa oled nimeda alfa, aga anna silverile see teamine edasi, kui sa tõmmad kanepit, et suru ennast alla ja ära lase ennast paista kui tähtsamine siin elus. Tõrjadadada, okei. Okay. Lemmik lause tulnukest, see Eesti film või? Vaieldamata üks parimaid kohti selles filmis on see, kuidas on väike poiss on burgeri putka juures. Oh, Jussi on Amsu, mini vittu. Millegi pärast see on hüsteeriliselt näljakas minu jaoks.
Kas oled mõelnud välismaal elada? Jah, olen mõelnud, aga nagu väga lühikest aega. Kuulge, räägime nüüd sellest korraks. Võtame ette selle huuga ja... võtame selle kuu-uurija kõigepealt. Erich Rieger on NO99. Kõik, kes vaatasid kuu-uurijat, Erich Rieger oli teemaks NO99. Katrin Lust tõestas väga ilusasti seda, et ta on Eesti telemaastikul kõige sitem ajakirjanik. Sellepärast, et ta esitab väite Erich Kriegeri kohta, et Erich Krieger oli purjus. Praegusel hetkel politsei tunnistas oma viga. Nad ei läinud Erich Kriegerile ukse taha. Ja sellest, et nüüd võtta see video, kus kohas ta sõitis, mitte ühtegi minu arust nagu liiklusohtik olukorda ei olnud. Sõidustiil oli võibolla kehv nagu. See nagu, sorry, aga nüüd retroaktiivselt ei saa öelda, et ta oli purjus. Seda on võimatu tõestada, et ta purjus oli. Kas ta oli? Ei tea. Mina esikult arvan, tegelikult olen päris aus. Mina arvan, et ta oli purjus roolis. Aga fakt on selles, praegusel hetkel see on muud point. Vahet ei ole, sest et me ei saa tõestada, et ta purjus oli. Seda ei tõesta video, kus ta paneb, nagu video peal oli ka, et ta pani suuna liiga vara sisse. Wow. Kui inimene paneb suuna liiga vara sisse, siis ta on purjus. See on täiesti aige. Ja teine asi, no 99, et on shady business. Ma ei tea, kas te võite seda saadet vaadata järgi. Ja näha, mis moodi Katrin Lust süüdistab. Eidab ette, et on mingi shady business ja mitte ühelgi hetkel ei tõesta seda. Ajakirjanduslikult. Ainult väitebaasil. Täpselt nagu Erich Kriegeri lugu. Kõik on väitebaasil. 100% 100% väitebaasil. Kõik. Ja Postimees tegelikult ju nüüd tegi alles artikli, kus kohas oli see, et öeldi, et no 99 ja siis need, mis need punased purjid ja kuldsed purjid või mis see oli, et MTÜ, et need vahel ei ole ärilist tegevust olnud. Ehk siis tegelikult tore filler oli see kuur ja saade nagu. Uba, kes kirjutab, et kui ma esmaspäeval enne saadet Kriegeri helistasin, siis vastuvõttes oli arusaadatel ebaadekvaatses olekus, lämises torusse, ja, ehk siis oli purjus enne saadet. No jällegi, ma isikult arvan, et oli roolis ka purjus, aga point remains the same, et nüüd tagant järgi on nagu raske tõestada, et ta purjus oli. Politsei praegu selgi saa nagu teha midagi. Huuga ja uus video. See on nüüd see koht, kus koha peal mulle nagu õudselt meeldis, mulle õudselt meeldib see, mulle kirjutas keegi järsku privaatsõnumi. Kuule, isto protsent, et kas sa kasutasid, kas sa rääkisid isto protsentist, et saada klikke või? Siis ma küsin, mis mõttes. No ta just väitis seda striimis. Siis mul oli nagu, mida vittu, mis asja. Ja ma läksin isto striimi ja ma vaatasin, et ta räägib huuga ja uuest videost. Ja siis ma nagu nägin seda korralikult seda nii-öelda ebaadekvaatset isto protsenti ka, kes nagu võttis huuga ja videot, teda häiris see, et ma ei saa aru, sa räägid minust ja siis võtad mingi emoji, mingi filmi, seal vahel ei ole mingit seost, miks sa üldse niimoodi teed. Kui ta on huugaja videosid vaadanud, siis ta peaks aru saama, et see on huugaja formaat. Ta võtab mingi 3-4 teemat ja siis hüppab. 1, 2, 3. Seal ei peagi mingit seost olema, millest sa räägid. Ja teises küljest on see, et ma sain nagu aru, et just kui ta on nagu seisukohal, kui temast rääkida, siis inimesed tahavad klikke saada. See on kahju, et ta ei tea, mis võib YouTube töötab. Kui mina räägin temast puhtelt sellepärast, et klikke saada, siis ma ei saa uusi vaatajad endale. Sest et tema audients,
kui meil on ühine audients, siis see on juba ühine, ma ei pea sellepärast võitlema. Ja kui ma tema audientsist räägin, siis nad ei tule minu juurde üle, võttes arvesse, kui mul on mingi oma arvamus või asin, siis see, that's not how it works. Siis ma olen nagu veits nagu hämmingus, et üldse, kuidas sa, nagu, mul on nagu selline tunne, et ta mõne koha pealt peab ennast tähtsamaks, kui ta on. YouTuberid ei ole tähtsad. Kui Delfi sinust ühe korra kirjutas, nad said nii vähe klikke, et sorry, nad said aru, et istust on mõtete kirjutada, sest et meie Delfi lugejad see ei huvita. Et see ei ole, ja nüüd enne kui siin on mingisugune 8-aastane Isto fänn, kes läheb hullult närvi, ma ei pane talle praegu puid alla, ma lihtsalt olen kriitiline nagu selle koha pealt, et nagu miks sust rääkida ei tohi nagu. No kui sa paned kuradi videole Isto sari ja pildikart on, et huuga ja tahab saada klikke enda 3000 suubiga. See on sinu poolne hüpotees. Sellepärast, et kas sa üldse vaatasid huuga ja videot ja kas sa kuulasid, mida ta rääkis. Ta oli väga genuine, ta oli väga aus ja ta ütles, mida ta arvas. Tal oli seisukoht. Kas oma seisukoha avaldamine on halb või? No, see, kelle ma enne ütles, kes ta siis enne lavakasse minna, kirjutab ise luuletusi näitegrupile näidendeid, olen näiteringis 9 aastat käinud. Ja, siis mul on sulle soovitus. Üks viis, kuidas mitte teatrikooli sisse saada, on esitada oma luuletusi ja laule. Sest et sa pead olema suuteline näitama, et sa suudad võõra tekstiga ka töötada. Ma olen alkoholik, aga veel mingi lootus on, et soovitamist teha. Otsi abi. Mis arvad ohtliku lennu filmist? Ei tea sellest midagi. Ma ei mõista Istot teda fänne. Kui Isto on kriitiline millegi vastu, on ei suva, aga kui keegi kritiseerib Istot, siis on jama. Täpselt. See on kõige kummalisem paradoks üldse. Sarjo ütleb oma videos välja sükse asja. Kui sa paned mingi asja interneti ülesse, siis sa pead arvestama, et keegi võib seda kritiseerida, eks ole? Nii. Ja siis Sarjo fännid on vihased, et Postimees tegi temast artikli. Mis on põhimõtteliselt täpselt sama asi, mida Sarjo teeb. Ja seda ei tohi teha. Et see on see silmakirjalikus, see on see, mis on igasugust ideoloogiliste liikumiste puhul ka väga suur probleem, on nagu see, et vastastele öeldakse, et te ei tohi suksed asju teha, sest et see ei ole eetiline, aga nemad ise võivad, nagu, mis on mind-blowingly loll. Kas sa pead ennast heaks lauljaks? Ei. Mida sa arvad Hade Tanelist? Ma olen teda nii vähe jälginud selles mõttes, aga vaadates seda, mida ta teeb ja kõik siis edukas on, edukas. Kas sulle ei tundu, et osad naised, kes esitlevad ennast feministid, on tegelikult feminatsid, nagu osa inimese, kes esitlevad ennast rahvuslasena, aga tegelikult on maru rahvuslased? No jah, aga feminats on lihtsalt üks nimetus, sest et nad genuinely nad arvavad, et nad on feministid. Või noh, nad ongi selles mõttes. Feminism on lihtsalt nii erinev. Iga inimese feminism on erinev, nagu ütles Nika Galantar. Mis sa muidu sellest arvad, kui ta, et Isto oma striimides teisi maha teeb? Ma ei saa aru, miks seda vaja on. Tegelikult. Ma ei saa aru.
ta ei, tähendab ei, tema ütleb, et see on content, okei, okay, see on content, jah. Aga lihtsalt ma sellest formaadist, ei tea. Märt, mitu suub on, võiksid öelda. Jesus Christ, mine YouTube ei vaata, palju mul suub on. Kohe on 11 000. Vist, jah. Kas sa tahaksid kunagi midagi lavastada, kui jah, siis mida? Praeguse seisuga nagu ei taha vist. Ma olen mõelnud küll, et võiks midagi lavastada, aga otseselt mida? Võtta ei tea. Hei Märt, mis sa sellest arvad, et valitsus tegelased saavad valida omale tööautosi ja nii jõuda cherry pickid oma autole lisasid? Minu arust võiks olla, kui oma valitsuses on niimoodi, et mingid sotsiaaltöötajad vist saavad igaks elektriauto no, kasutuseks, siis võiks olla riigikogu liikmel või valitsus, valitsuse liikmel siis tööauto. Ja that's it. Ista on sügisega võrreldes natuke leebemaks muutunud oma kriitikaga, mis on positiivne. No see on tore, selles mõttes mina ise leian seda, et kuna ma teda nii vähe vaatan, siis mille pärast inimesed tegelikult Isto streami sisse lähevad? Nagu miks nad seda vaatavad? Kas nad vaatavad sellepärast, nad tahavad näha seda kriitikat või nad tegelikult tahavad näha mänge? Siis mina leian, et ühel hetkel on vaja teha nagu valik. Ma saan aru, ühel hetkel nagu leevend, no, mitte niimoodi, et täna ma rohkem ei tee mänge või et täna ma rohkem ei tee seda, ei anna kriitikat. Aga noh, vaikselt peab nagu liikuma mingis mõttes. Tegi noh, streamis on nagu see võimalus, et sul ongi nagu sa keiterid ühte publikut ja siis teist. Miks kõik räägivad, et Sarjo varsti Eesti YouTube'is esimesel kohal Flying Kittil üle 200 000 porisel on cirka miljon. Ja siis sinna läheb veel see kuredi, seal vahel on veel Estonianna, kes teeb venekeelset kontenti, kellel on ka ligi miljon suubi. Sellepärast, et inimesed, nad vist mõtlevad seda, et eestikeelne, nad vist mõtlevad nagu seda. Või siis on teine, et nad ei tea, millest nad räägivad, see on ka täiesti common probleem. Palun ära hakka mängima Fortnite'i. Palun. Kas üritad praegu reverse psychology't teha või? Mul ei meeldi Fortnite väga. Kas naised peaksid ajateenistusse minema? Kas see oleks õige, kui see muutuks kohustuslikuks? Mina olen seisukohale, mis on minu videotes kellegile kindlasti tuttav. It's either all okay or none of it. Täpselt samamoodi sellega ka. Kas on kõigile vabatahtlik või kõigile kohustuslik? See, et me, sorry, aga noh, I'm gonna go there. See, et me seksuaalselt diskrimineerime mehi sellega, et meestel on kohustus. See minu arust ei ole õige. Märt on läheb käima. Märt on läheb käima, kui Isto läheb närvi, et tema vastu on tehtud videoartikkel. Miks peaks olema õige jääd ükskõikses, kui sinus kirjutatakse vastupidi mitte reageerida? Kas Istol kriitika saajatel on võimalus reageerida või mitte? Kõik on valikute küsimus. Neil on võimalus reageerida küll, aga noh, minul ongi nagu see seisukoht alati olnud, et internetis eriti. If you take a punch, just take it. Selles mõttes.
Delfi tegi täna Facebook live'i Tartu tõrviku rongkäigust. EKRE organiseeris, siis oli kommentaarides tiim Sari ja tiim Isto. Sest Isto tõi tõrvikud ja mingid fännid olid. No jah, tore. Tore. Kas lavakasse sisse saada oli raske? Ma ei ole lavakas käinud. Käisin katsetel, aga ma ei käinud lavakas. Ma õppisin Viljandis. Sisse saamine, kas oli raske ikka, jah? Kas kool oli raske? Jah. Isto on sit, sest ta mängib Arma 3. Ütleb mulle tüüb, kellel on Minecrafti kuradi avatar. Sorry, ma mängin ka Minecrafti, aga sa ei saa... kõik, kes nüüd mu striimi vaatavad, ärge mitte kunagi defineerige ennast või teist inimest selle järgi, mis need hobid on nagu. Eriti see, nagu, mis mänge nad mängivad. Sa mängid Arma 3, see tähendab, et sa oled sit. What the hell? Arvamusliider nendest 10 eurot, Jesus Christ. Ka vaestel näitlejatel on arved, mis vajavad maksmist. Suure täh sulle ja sul on õigus. Sul on õigus, aga sellepärast ongi vaestel näitlejatel abikasad, kes on väga, väga tublid. Vaatan, sest ta on karismaatiline. Ei saa vastu vaielda. Isto on väga karismaatiline. Isto on sit, sest ta mängib Arma 3. Thanks for pinning it. Love ya. Feministide kohta oli väga hea H3 podcastis Jordan Peterson. Ja ma vaatasin seda, jah. Kes on omaks võtnud mingi ideoloogia ja suudan nema arvestada, et maailmas on inimesi, kes ei jaga nende ideoloogiat. See oli veel täpsem oli ka see, et on olemas selline asi, et ideoloogia sees, ideoloogilise liikumise sees tekib see probleem, et kui kellegil on erinev idee, siis on, ta lüüakse välja ja tegelikult ideoloogilised liikumised söövad ennast ise ära sellepärast, et mitte keegi ei ole ideoloogiliselt puhas. Märt, oled kursis suusuga. Suusu sõnavõtuga Tallinna linna valitsuses. Ei ole. Ei ole. Oota. Või olen. Ma nägin pealkirja, aga ma ei lugenud. Ma ei taha üldse halbi inimene olla, aga ma nägin suusu nägu ja siis ma lihtsalt trrt kerisin mööda. Tõesti. Ma ei mäleta, mis ta ütles. Kuidas ajateenistust üle lasta? Ma ei tea, leia viis. Naistel on teine eesmärk elus. Mulle meeldib, et meie hulgas on inimese, kes arvavad, et naistel on eesmärgid erinevad kui meestel. Mis vahe seal on, mis sul püksis on nagu? Naistel on teine eesmärk kui meestel. You do realize, et see ei ole tegelikult nii ju. On olemas mehi, kelle eesmärk on luua pere. Ja on naisi, kelle eesmärk on midagi muud. Tahaksin pesema minna, aga ei saa, sest Märt striimib, aidake palun. Kui sul on vann, siis mine vanni ja pane arvutikaist vanni vette samal ajal. Tegelikult ongi. Väga hea seisukoht. Võta asendusteenistus. Saad miinimum palka õhtuks koju. Nõus. Nõus. Isto fännidel on väga suurelt distorted aru saam, et on olemas mingi teine Eesti YouTube. Jah, olen nõus. Natuke ususekti fenomen, absoluutselt. Stiilis minu jumal on ainus jumal ja täielik fakti pimendus.
need samad fännid saadavad kirju, et kirjutagi Istost, on ise nii suur heategija, järgmisel hetkel kirjutavad, kuidas tüüp ropendab ja roastib ja on skandaalne. Käib kõva lobi töö, et endale mingid media coverageid saada, aga see on ületanud meeleheitlikkuse piirid. Jah, jah, raske vastu vajalda. Kas see on tõsi, kui ütled, et oled patsifist, siis saad kaitsevest ära? Ei ole. Ei ole. See on nagu, ma olen patsifist, ma ei võta relva kätte. See ei lähe kellegile korda. Ütle, et ma olen patsifist, ma ei võta relva kätte ja ma tahan asendusteenistust. Sest et sul on õigus võtta asendusteenistus. Ma ei tea, kus mu kass on. Ma lihtsalt nagu praegu hakkasin mõtlema. Mu kass põgenes ära kuskile. Lilli, kus sa oled? Sest sa olid siin. Ei tea. Asendusteenistus on kordades hullem kui kaitsevege, aga hakkad iga päev 11 kuud vanainimestel siibreid vahetama. Või oled tööl seal kuskil erivajadustega laste kodus või midagi sellist ka. Ja mitte 11 kuud, aga 12 asendusteenistus, kas see ei ole 12 kuud, kas see ei ole täpselt aasta või. Aga point on selles, kui sa ei taha sõjaväkke minna ja sa pigem vahetad siibreid, siis on see valikute küsimus. Et selles mõttes kaitsevägi on sorry, see on minu arust nii mõttetu asina, sorryna. Ja mis teeb kaitseväe minu jaoks nagu nõmedaks on see, et no, sa pead minema. Märt on kahtlases juukse kasvamise staadiumis. On ja, olen küll ja. Olen. See läheb ainult hullemaks, aga varsti on okei. Okay. Näiteks keskeise asendusteenistuses oli Kristjan Lüüs. Ta käis asendusteenistuses. Ja asendusteenistuses on see, et asendusteenistuses sa saad palka, miinimumpalka. Sa saad õhtuks koju, on ju. Sa käid tööl. See ongi. Asendusteenistuses ei ole seda, et kellegi on sit päev ja siis ta ütleb, davai, tule voodi ralli. Söögi sitta. Kui mitu korda oleks nagu tahtnud, et kompani peal mingi seeru hakkab jälle, nii voodi ralli oleks siis, et kule, kas sul on paha olla või? On või? Mine ära palun. Jaa, aga mehed võitlevad ja kaitsevad oma pere, kogukonda, riiki ja edasi. Ühesõnaga, mis sa tahad, ma olen nüüd klitš öelda, on seda, mis on tegelikult probleem, mis tuleb sellise seksismiga välja. Mis sa tahad öelda, on see, et meeste elu on vähem väärt kui naiste oma. Ja? Et sa tahad öelda seda, et mees võib ära surra, naine mitte. Seda tahad öelda. Ilma meesteta ei sünni ka lapsi vaata. Ja miks on vastu võetud otsus, et mees peab kaitsma? Ühiskonnas on väga palju naisi ka, kes tahavad kaitsta. Ja iga mees ka ei taha kaitsta. Kas sa saad aru, et sa praegu seisad mingisugusel totaalsel sotsiaalsel konstruktsioonil hetkel? Noh, lihtsalt tekib küsimus. Kaota kodakondsus ja saad sõjaväe kohustusest lahti. Ma sain praegu aru, miks Eestis on hallipass inimesed nagu
kuule kui sa kodakondsuse saad, sa pead sõjaväkke minema. I can wait. TV6 näitab Big Bang Theory esimese hooaegu, mis arvad näitlejana sarjast. Näitlejana, sa mõtled nagu näitleja töökoha pealt. Komöödiat mängivad hästi. Selles mõttes. Märdi laivid on parimad. Ma kahtin sügavalt. Tõsta kassin üles. Ma ei tea, kus ta on. Ja see on kõige naljakam. Ma reaalselt ei tea, kus mu kass on praegu. Kuidas on aine YouTube, mis see streamidesse suhtub hästi? Asendusteenistus on ikka hullem. Maitse asi. 100% maitse asi. Et noh, kui sa oled nagu see, kui sa oled täiskasvanud inimene, mõtled, ma pigem teen miinimumpalga eest aasta aega tööd versus see, et ma saan 600 eurot ja ma mängin fucking sõda metsas. Siis minu arust nagu valikute küsimus. Ja mulle meeldib see mentaliteet ka, et Eesti peab ennast kaitsma, vaata. Ma saan nagu aru, meil on tore, meil on nagu sõjavägi ja kõik, et me kaitseme ennast. Kas keegi reaalselt arvab seda, et kui näiteks Venema otsustab nii, täna sõdame Eestist üle? Ma lihtsalt ütlen teile, NATO-l, kui me eksi, siis NATO reageerimise aega on vist 72 tundi. Kui toimub sõjaline samm, siis NATO reageerib põhimõtteliselt 72 tunni pärast sellele. Mida jõuab Venemaa teha Eestiga 72 tunni jooksul? Ta jõuab Eesti puruks peksta. Kogu maapinna keerata teist pidi ja kartulid ära kuredi panna kasvama siia. Selle ajaga, kui NATO ütleb nii, olgu, alustame läbirääkimisi. Noh, mis sa arvad sellest, et Soomes ei ole nii-öelda mehi ega naisi, vaid kõik on sootud? See tähendab seda, et mitte midagi ei muutu. Kui sa väidad, et kaitsevege on mõtet, kas siis põhimõtteliselt öelda, et Eestit ei ole mõtet kaitsta? Täiesti teine väide. Täiesti teine väide. Sa oled nagu see Cathy Newman. Siis... Ma tegelikult see on asja, mille peale ma mõtlesin. Oli nagu juttu sellest, et vist tahetakse tõsta seda piir vanus 27-lt 30-le vist. Sest et on liiga vähe ajateenijaid. Anti nagu mõiste, et ajateened on vähe. See on ka põhjus, miks nagu lihtsustatakse seda vastuvõtmist, et oleks ajateened rohkem. Ja siis ma olen nagu tervesel aja, võtke naised sõjaväkke. Sitaks palju ajateened tuleb juurde. What are you thinking? Sul vedas said kino tehasesse kaitseväes põgeneda. Nädalaks ajaks. Sest et tegelikult kino tehas filmid nädal ajaga ära. Et see oli nädal. Aga ma pärast käisin mingisugustel promoüritustel, siis oli küll. Aga siis oli ka niimoodi, et kui ma väkke tagasi eliksin, siis noh, meie telestaar tuleb. Aga sel oli kohe. Ja kohe oli nagu lahe igasugune. Kuule, aga kui sa lähed, äkki sa paned vahtkonna vormi selga. ma lihtsalt mingi, ei, ma kannan siviliriidid pean kandma. Kusjuures Carlos Kolki sünnipäevast võiks rääkida küll, see sahkerdamine oli päris vägev.
Oh, vot nüüd on hästi kurb asi. Et ma ei ole absoluutselt teadlikult sellesse süvenenud. Kas sa Elder Scrollsi mängi oled mänginud, kui jah, milline lemmik? No hetkel on nagu Skyrim, aga mul on nagu see, et tõmbasin või ostsin Humble Bundlist, ostsin Morrowindi ja Oblivioni. Ma tahan nagu, ma olen Oblivioni kunagi hästi vähe mänginud, aga ma tahan ta läbi teha ja Morrowindi ka. Glitch vastas, lolles muidugi mitte, see on meeste refleks. See ei ole meeste refleks, aga see on meestele sisse kodeeritud ju ühiskonna poolest, et mehed on paremad, mis on kummaline sellepärast, et see sama aegselt devalveerib meeste eluväärtust ja siis see ei ole, see on Pavlovi koeralik refleks selles mõttes. See on sisse treenitud meestele ja see hakkab murduma ja nagu thank God. Aga ma saan aru, miks sa ei taha sõjaväkke minna. You're fucking afraid. Ja väga õige. Know what we feel. I'm talking about the majority. Mm-hmm. No, enamus inimesi maamunal on naised. Ehk siis see on, mis ma sellest võin järeldada. Oo, kas me hakkame pännima inimese või? Jep. Huko Kene pännitud. Ja Killer 69. Pännitud. See kõik, mis toimub praegu nende sugude vahel on väga lamp. No vaata, siin on see, Eestis on väga suur probleem ja see tuleb puhtalt keeleliselt ja see keeleline probleem on see, meil on sõna sugu, kõik, aga tegelikult on terminid sex ja gender. Ehk siis bioloogiline sugu ja sotsiaalne sugu. Sotsiaalsel sool reaalselt ei ole tähtsust. On ju? Ehk siis see, mis siin suguda vahel toimub, kui keegi leiab, et ta on tegelikult, tahab oma elu elada, sünnib mees, tahab olla naine või vastupidi. Siis minu põhiline küsimus, aga mis siis on nagu? Selles me ikkagi elame maailmas, mulle ei meeldi iga naisterahvas, keda ma näen. Ta ei ole minu jooks selline, et I wanna marry, nagu. Ei ole ju. Ja täpselt samamoodi on ka põhimõtteliselt, me elame maailmas, kus naisel võib olla peenis. Ja selle asemel, et öelda, et wow, mida fuck, ütled, et mulle ei meeldi peenisega naised. Täpselt samamoodi, nagu mõnele ei meeldi blondid naised. Inimestel meeldib asjad juba keeruliseks ajada, tegelikult on nii fucking lihtsad. No. Siis, kui keegi hakkab rääkima sellest, et kui sa keeldud minema kohtingule trans naisega, et see on ahistamine, või mida ahistamine, sest see on diskrimineerimine. That's bullshit! Ma võin kohtingu ära jätta sellepärast ka, et ma vaatan, tal on nina kõver. No. See on nii... See on fabritseeritud probleem nagu. Toivo Lvov andis mulle euro, ütles, oled tubli, olen teid kuulates tundnud, kuidas mu intelligentsi tase tõuseb. Hoian pöialt. See tähendab seda, et sa kas oled väga loll. Mind kuulates ma ei kujuta ette, kuidas intelligents tõusta saab. Aga aitäh sulle, need on väga ilusad sõnad. Ma olen sulle väga tänulik ja aitäh sulle toetusest. Minu arusaam sellest sõjaväereeglist on see, et siililegi selge, et mehed on bioloogiliselt ju jässakamad, tugevamad kui naised. Ma arvan, et kui ma teeks Diana Banaanaga kakleks, ma saaks pähe.
või mingisugune Fit Laura või. See on kummaline nagu. Mehed on tugevamad. Aga mis siis, kas sõjaväes ei ole ju kõik, ei baseeru ju tugevusel? Okei, ütleme, et mehed ongi tugevamad ja tähtsakamad. Mm-hmm. Miks siis staabi kirjutaja mees peab olema? Sest et Kalil AR ei ole nii raske relv, et seda naine käes ei jõua hoida. Plus, naised saavad treenida ennast seal. nagu... Ja kui mees on tugevam, kas see siis tähendab seda, et mees võib ära surra või? Sellepärast, et seal on nagu see nüants ka, et osad räägivad, et no jah, aga naised saavad lapsi. Mees peab naist nussima selle jaoks, et laps sünniks. No, mehi on ka vaja. Me ei saa nagu mehi, die bitches, die bitches. Aga noh, räägitakse seda, et varsti on võimalik tegelikult katseklaasis hakata inimesi täitsa nagu mitte sünnitama, vaid nagu eostama ja et põhimõtteliselt mehi võibolla varsti ei olegi vaja. Ja siis ja kui kõik mehed surevad ära sellepärast Ligunaator annetas 1 eurotest hashtag team koik ok, aitäh, suur tänu. Et ja kui kõik mehed surevad sõjas ära nagu ja ainult naised jäävad järgi, siis I proved my point how pointless it is. Aga naisi taheti 3000 mehe juurde, automehed, nüüd sa ajad segi, nad rääkisid ju tegevteenistusest. See artikkel, mis rääkis, et nad tahavad 300-500 naist. Kui me eksi, kas nad ei rääkinud tegevteenistusest või? Et noh, tegelikult ma olen üsna kindel selles, et kui kõik naised peaksid ka sõjaväkke minema, siis ma arvan seda, et need, kes võtavad selle karjääri ette, need arv ka tõuseb. Mulle tuli kiri, kus mind süüdistati selles, et ma olen kreitli palgal. Mingi hulk inimesi on ka, näiteks ma olin Eesti YouTuberit ühes videos ja siis seal oli kommentaar all, et ja koik ütles, et ta ei ole kreitlis. Vaata ubakas, praegu on siukane olukord, et nagu ma ütlesin oma selles feministide videos ka, tänapäeval me ei ela selles ajastus, kus me ütleme ise, kes me oleme või kus me oleme. Sest need ajad on läbi. Meil on inimgrupid, kes panevad väga hästi paika. Kes sa oled, mis sa oled, kus sa oled, kus sa töötad. Isto protsendi Discordis üks mees väitis mulle, tema nimi Taavi, ta väitis mulle, et ma töötan postimehes. Ära nüüd närvimine, naised saavad väga hästi hakkama tihti isegi visamad kui mehed. Which is why they should go! Märku siis aega teenisid. Vahipataljonis olin. Mina kui naine ei tahaks küll sõjaväkke minna. Tänan. Ära mine. Kui me eksi, siis sa ei peegi muretsema selle pärast. Mu gender on attack helikopter, kas see on okei. No, nüüd on niimoodi, et sa tood tegelikult reaalsesse vestlusesse ju mingisuguse lolli nalja. See on nagu... Minu seisukoht on see, gender should not exist üldse. Miks seda vaja on? Tervitusi Soomest 5 eurot. Märt, kõik on YouTube'i palgal. True. Ma sain Google'ist isegi kirja. Et nüüd on perses. Nüüd peab, nüüd täna, et teise veebruaril tee kindlasti live streami. Loomariigis ka, kui ema... Okei, nii, nüüd me hakkame inimesi võrdlema.
lõvidega, jah. Mm-hmm. False equivalency on selle nimi. Aga okei, kui emane lõvi läheb võitleme tea kuhu või isane lõvi vallad territooriumi, isastel selleks tugevad sarved ja kihvad lõvidel või? Sarved, kihvad, päris looduse poolt asju ikkagi ei saa eitada. See false equivalency, kui me räägime sotsiaalsetest konstruktsioonidest, kui palju lõvidel on sotsiaalsed konstruktsioone? Lõvidel ei ole üldse olemas üldse aru saamagi, mis asja on sugu. Ja tegelikult mulle nagu meeldib see, et ju tegelikult lõvid on väga huvitav näide sellepärast, et kes jahil käivad, ei käi nagu mehed ju jahil. Isased lõvid, et ei mitte sittagi põhimõtteliselt. Okei, noh, kaitsevad territooriumi, jah. Aga siis põhimõtteliselt see tähendaks seda ka, et kui ma kolin uue naise juurde, kellel on lapsed, ma peaks ta lapsed ära tapma nagu lõvid või. Me ei saa ühte asja loomadelt üle tõsta puht mugavusest. Tõstame ühe asja lõvidelt endale, aga seda ei tõsta. No. Me oleme teissugused loomad, meil on teissugused reeglid ja dare I say, meil on loodud sivilisatsioon, kus kehtivad sotsiaalsed kokkulepped. Ja sotsiaalne kokkulepe on ebavõrdselt tehtud, kus praeguses aegruumis minu arust ei ole see põhjendatud. Vot, Ragnar, aitäh sulle. Ma nägin seda tegelikult enne, sa postitasid, aga inimestel on 6 bioloogilist sugu. Levinumat. Ehk siis, mis on XY mees, XX naine, aga eksisteerib ka ainult ühe X-i kromosoomiga, mis kromosoomi suhtes ta, geneetiliselt ta ei ole ei mees, aga naine tegelikult. Ja siis on, siin on ära toodud, on XXY. Et me võime öelda, et need on väär arenguga mehed või naised, aga bioloogiliselt, ja aga siis sa räägid nagu genderist. Bioloogiliselt nad ei, see on teine sugu. Mingi spordi teadlane ka rääkis sellest, et väga keeruline on sugu määrata sportlastel ka, et põhimõtteliselt sugusid on nagu 7. et mida kaugemale teadus areneb, seda rohkem tuleb välja seda, et tegelikult me ei saa face value pealt võtta asju nagu. See on nagu minu arust spordis on, peab tulema varsti mingi tugev revolutsioon, mis on see, et kas hakatakse määrama julmalt bioloogilise soo järgi sportlasi või tegelikult nagu praegu tehakse on testosterooni taseme järgi. Et see peaks olema väga, et kuidagi ära kaotada see. Seal on praegu kui shady business. Ameerika versus Briti huumor. Jimmy Carr või Rob Schneiderit lähed vaatama. Tead, Schneiderit ma küll näha ei taha. Jimmy Carr, ma ilmselt ka ei lähe, aga ma pigem vaataksin Jimmy Carri. Briti huumor on selline dry, ta on selline kuivem. Mul meeldib ta pisut rohkem. Saadame kõik sõtta hoopis, lõpeb see jama ära. Kõik, jah. Põhimõtteliselt meie DNA on 97% šimpansitega sama. Ja väga suur osa on ka, meil on sarnane äädika kärbse ja banaaniga. Ma ei räägi ju sellest. DNA võib olla sarnane, aga meil on hoopis teissugused sotsiaalsed konstruktsioonid. Põhimõtteliselt sai lükanud argumenti ümber, klitsch. Nagu selles mõttes, see on jumal okei, kui sa ütled, et minu arvates naised ei peaks sõjaväkke minema. Lihtsalt ütle, et sa oled šovinist. No. Ma olen naine, aga ma olen šovinist. Lihtsalt ütle, et sa ei taha ja sa arvad, et sõjaväkke ei peaks minema. See on nagu okei. Et aga, noh, ma lihtsalt üritan sulle nagu aru saada seda, et praegu need põhjendused, mis sa nagu tood, eks ole, et noh, tegelikult need ei, minu jaoks ei päde.
noh, aga sa ei ela minu jaoks oma elu, nii et noh. Ma ka ei taha sõjaväkke minna. Noh, ma käisin küll, aga ma ei tahtnud minna selles mõttes. See on natukene vale, kus ütled, et gender ei tohiks olemas olla. Miks need siis loodi? Bioloogilise soo järgi loodi. Sellepärast, et seda peeti oluliseks. Sellepärast, et naised olid nõrgemad kui kõik mehed. Kõik, mis on kunagi loodud, ei pea ju säilima. Selles mõttes on süsteemid, need, et siis ühesõnaga tegelikult kindlasti ei, noh, mis asi veel, dial-up modemid enam ei kasutata. Noh, aga miks see siis loodi? Kunagi oli võibolla vaja, enam ei ole. Noh, minu arust. Kui inimesi võrreda loomadega, kas seal pole ilma soota loomi? On olemas sootud loomi, jah. Androgüünsed või kuidas on? Ei, androgüünne vist tähendab ainult seda. Kui... No pohui, aga on olemas sootud loomi, muidugi. Aga jälle, inimesed kipuvad alati leidma asju, mis toetavad nende seisukohti. Ja need, mis ei toeta, nendest nad ei räägi, need jätavad kõrvale ja nad ei tee seda meelega. See on, inimesed töötavadki niimoodi. Iga inimene on üles ehitatud sellele, et tal on õigus. Sina ka, mina ka. Lihtsalt sa pead sundima ennast selleks, et ma tahan saada teisest aru. Mina elan nagu selle nimel kogu aeg, ma tahan saada aru, mida teine inimene üritab öelda või mida ta tahab tunda või midagi. Võibolla on sellepärast näitleja, et... Et see on, mitte midagi lihtsamat ei ole, kui lihtsalt jätta mingid asjad kõrvale. Selles mõttes, iga inimene tahab, et tal oleks õigus ja see on täiesti mõistetav. No. Sest et sa tahad ju olla the best. No. Kas sari Vabad mehed andis mingi... Kas Vabad mehed andis mingisuguse ülevaate kaitseväest selle olemusest? Põhimõtteliselt ei annud. Sellepärast, et seal oli vaja keskenduda ikkagi loole, sest et dokumentaalsari on pointless. Et, et noh, tegelikult ei annud, sest et kuna on vaja sisule keskenduda, siis nagu nope. Põhimõtteliselt ei anna. Mingi osa võib olla aga minimaalselt. Mis sa arvad, kas vangidel peaks olema õigus vähendada oma karistust osaledes ravimite uuringutes? Raske küsimus. Eks siis põhimõtteliselt tapan inimese ära ja ta on varem välja saada, siis lasen endale mingid asju sisse süstida. See on nagu absoluutselt igat asja, see seda saab ära kasutada. Et selles mõttes on nagu nõme. Kulge suhte kotti, mees läheb sõtta ja naine kasvatab lapsi, end of story. Ja jõudsime tagasi sinna, mees läheb sõtta, sellepärast, et mehe elu ei ole ikkagi mitte midagi väärt. Back to square one. Väga sitte debatt oli. Aga thank you for your input. Mis sai koostööprojektis huuga? Aga ma rääkisin streami alguses. Ma mõtlen siia maani. Tahaks teha küll. Kunagi pelad ka streamis? Ei. Mis Heinsu Kustast arvad? Ei, vaata teda palju. Tere õhtus, Märt, tore näha. Zigzag zigala. Ja, tere. Märt, sa oled teismeline YouTuber, see on viide nüüd Varro Vooglaiule. Ja.
mis sa Logan Pauli teemast arvad? Logan Paul on munn, seda arvan. Kuidas siis näiteks ujulas mehed ja naised pesevad koos ja vahetavad riideid? Mis siis oleks lahendus, kuidas liigitatakse inimesi? Esiteks, miks sa pead inimesi liigitama? Eriti soobaasil, aru saamatu. Kuidas ujulas? Fucking eraldi riietusruumid. It's a thing. Nii et ujulas on eraldi riietusruumid põhimõtteliselt. Mitte nagu meestele ja naistele siis, aga eraldi riietusruum for an individual. See ei võta tegelikult üldse palju ruumi. Ja ongi nagu, what else do you need? Ma üritan aru saada nagu. ma mõtlen on selle ujule peale, et kuidas nagu. No jah, ma saan aru, näed paljas naiste, siis on kõik asjad on kikkis, et see on nagu probleem, aga seda saab rugunnid, et sa ei näe ka. Mis sa Jordan Peterson interviust arvad? Millis sa mõtled? Kas sa mõtled Kathy Newmaniga seda interviuda? Kuke Aabits. Kas sa mõtled Kathy Newman Channel 4 seda intekat või? Keegi ütles siin, et mehed on naistest ainult füüsiliselt erinevad. Miks siis naised ja mehed ei mängi oma vahel malet? See peab troll olema. See ei saa olla reaalne praegu. ei, see on troll. See on bullshit. See on troll. Good troll. Good troll. No näed, järgmine. Anselm Chillebeck kirjutab, alati on olnud, et mehed käivad sõjas ja naised kodus, pole mõtet vägisineid sinna suruda. Ehk siis, viidates ajaloole, kes veel ei tea, sest see on demagoogia. Kunagi põletati nõidasid. See, et mingi asi on ajaloos olnud populaarne, või nagu edasi kohe loen, kui see, et mingi asi on olnud ajaloos populaarne ja nii edasi, see ei tähenda, et see õige on. Miks me praegu punapäid ei põleta siis? No, see selline argument ei päde absoluutselt. Nii, nagu sa ütled, donatis 3 eurot, aitäh sulle. Sõjavägi kõik või taba Mikka andis euro ütles osta sellest latkeedu vorsti juurite kassi välja. Okei, toi. Aitäh sulle. Sõjavägi kõik või vabatahtlik, Islandil ei ole üldse sõjaväge ning nad vist kõige õnnelikumad inimesed maailmas. Ja näiteks see Läti veepark, seal on duširuumid koos ja kuidas sa siis saunas hakkama saad. Good point. Ühis saunad on ja ei ole mingit gang rape'i kogu aeg. Mehi sünnib alati sõja ajal rohkem. Sellepärast, et loodus tasakaalustab seda, et fuck ton of men die. Loodus nagu tasakaalustab seda, aga see ei ole põhjendus selleks, miks mehed peaksid surema. nagu. Viimsi H2O's on ammu nii tehtud. Kõigil kapid samas ruumis ja vahetuskabiinid on eraldi. Jah, need, zero problem. Ja riietusruumides on alati naiskoristajad. Good point. Ma olen olnud tushial ujules, pesin ennast. Märjamal oli see, pesin. Ja lihtsalt naiskoristaja tuleb sisse. Ma lihtsalt mingi, I have my dick out. siis ma lihtsalt pohvi, pesin edasi. Ragnaril on ka tegelikult hea point. Inimesed harjuvad alasti kehaga ära, et
tegelikult nudistid kogu aeg vombad kikkis ringi tõllerda. True, sellepärast, et nudistid ei vaata teise inimese alasti keha niimoodi, nagu seda vaatab inimene, kes on, oh my god, on paljas. Newmaniga, ja tal on alati transgender teemalist juttu. Ja ma olen, ma Cathy Newmaniga seda intervjuud vaatasin, ja Cathy Newman tegi teist kohutava intervjuu. Ja kõige hämmastavam on see, et Channel 4 on, pani selle video ülesse ja nad arvasid, et nemad võitsid. Aga Jordan Peterson lihtsalt nagu tegi Cathy Newmani nii lolliks, et see on täitsa perses. Mida sa arvad sellest, et Soomes ei tohi tüdrukut tüdrukus kutsuda poissi poisiks? Pohvi on. Pohvi. See on kummaline piirang. Oi, fuck. See on kummaline piirang iseenesest. Eriti, noh, ma ei tea. Aga üldkokku võttes, mis vahe seal on? Kasvatame kuradi... Me ei kasvata meest ja me ei kasvata naist. Me kasvatame inimese. Ideeliselt on see minu arust nagu jumala fine. Mida arvad ülepanni kookidest? As in food. Ülepanni kookidega on nüüd see, küll see case, et ma olen terve oma lapsepõlve söönud ülepanni kooke. Et selles mõttes minu arvamus on see, et ülepanni kook ongi pannkook. Pannkookid on head. Käisin Tartus. Ristiisas on praegu kuu pakkumine. Ameerika stiilis pannkookid vahtrasiirupiga. Mine munni kui hea. Vau. Wow. Lihtsalt nagu super. Kas sinu jälgijad tulevad linna peal sinuga jutustama? Väga arva. It's a rare sight. Mida sa arvad noorte seas mokatubaka levimisest? Kurb on vaadata seda muidugi. Nagu miks? Nagu. Kuidas Viljandis õppida oli või? Viljandis õppimine oli... Viljandis õppimine oli keeruline, selles mõttes väga töökas. Koolipäev võis kesta 14 tundina, selles mõttes. Et see ei ole nagu kõik fun and games. Üksi saunas käia on kõige parem, pole probleemi, kas noks läheb kõvaks, kui mõtled mingi naise peale või mitte, ega säbi ja see pole, kui ühis saunas noks kõvaks läheb inimesed, nagu ikka jumala pohkui teema ju. Türa küll, ma tahaks elada nii nagu sina. Kõik on jumala pohvi, lihtsalt. Ühis saunas. Totaalselt. Telk on püsti. Lihtsalt mingi. Mis on? Ma olen inimene. Ära vahi kui meeldi. Leili ruumis läheb kõvaks. See on muidugi väga fair point. Leili ruumis. Ma ei tea, kuidas nagu, kas naisterahvad on sellega kursis, aga Leili ruumis nagu naljalt see ei tööta. Eelmine aastal läks ajateenistusse 100 naise lõpetas umbes 30. Miks see lõpetanud arv väike kui kaitseväge on lihtne lõpetada? Sellepärast, et... Neil on lihtsam ära ka minna kui meestel. Ju tegelikult. Ei ole või. Ja mulle meeldib see, et tegelikult esiteks paljud hindasid, väga selge põhjendus, väga paljud hindasid üle seda. Ilmselt kui raske see on ikkagi. Tegelikult, kui raske ta tegelikult on. Ja teine asi on see, väga palju mehi kukub ka sõjavest välja. Et nagu, mis see valim on?
mul tekib küsimus, need 100 naist, millised naised need olid? Noh. Ise kõik nii suured võrdsuse tagajad, aga naisi võtad ikka nagu objekte. Mida? What? Seksuaalne erutumine. Kes iganes ütles, et läheb kõvaks. Seksuaalne erutumine on ju... Okei, ma ei saa kontekstist aru. Lihtsalt tundub veits out of place veits, aga okei. Kas sulle endale meeldivad poisid või tüdrukud? Naised. Ei ole, annetas 2 eurot. Lihtne saunas seksida. Ei ole. Ma ei ole isegi üritanud. Aitäh sulle. Mis see Eesti folkmuusikast arvad? Untsakad just aga Popkultuuriakadeemist põltseb ja edasi. Ma ei ole ise folkmuusik inimene, aga küll. Ma olen noh, nagu selle striimi alguski reetis. Ma olen väga selline raske muusika austaja. Aga folgil olen käinud. Mul ei ole folkmuusika vastu nagu midagi. Mulle meeldib, kui inimesed teevad muusikat, mis neile endal korda läheb ja mida nad naudivad ja mis ei ole nagu muusika, mis ei ole business, noh, näiteks nagu Dynamint või mingisugune. Noh, olge mausud, mis see on? Patune pool. Mulle tundub, et see on nagu business rohkem. Et aga jah. Aga üks asi, mis on Kultuuriakadeemia kohas hästi oluline, on see, et muusika maja on peamajast eraldi. Nii et ma tegelikult ei tea muusika maja vaibist suurt midagi. Naised võivad siis peale SPK-ad otsustada, kas tahavad edasi või mitte. Täitsa perses, kui meestel võiks nii olla. Nii, läbisite SPK, mis tunne on? Mis kell number 23 buss läheb? I plan to fucking go. Naised räägivad, et mehed diskrimineerivad naisi, kui suurem osa ajast on vastupidi. Diskrimineerimine, sooline diskrimineerimine ühes suunas toob kaasa soolise diskrimineerimise teises suunas. Ehk siis, kui on üks radikaalne feminist, kes ütleb see, et naiste ülesanne ei ole kogu aeg nõusid pesta ja ta astub suhtesse mehega ja ütleb, et mina nõusid ei pese, sest see on ajalooliselt naiste töö ja ma protesteerin selle vastu ja mina nõusid ei pese, siis see tähendab seda, et ta ei pese nõusid sellepärast, et ta on naine. Mis tähendab, et tema mees peab nõud ära pesema sellepärast, et ta ei ole naine. Mis tähendab, et mees peab pesema nõud ära sellepärast, et ta on mees. Mis on seksism? Et kahe inimese vahelistes suhetes ei ole oluline mitte midagi muu kui see, mis moodi leitakse oma vahel, lepitakse, tehakse oma vahel sotsiaalselt kokkulepped, tehakse oma süsteem, kompromissid, asjad. See on nagu oluline. Kanepi tarvitamise kohta. Ma ei ole kanepi tarvitanud kunagi, nii et ma ei tea seda. Seisukoht kanepi tarvitamise kohta. Meditsiinilisel eesmärgil why not? Ja kui teda lihtsalt niisama suitsetada, siis tuleks sellesse suhtuda nagu põhimõtteliselt nagu tubakasse. Ma mõtlen aktsiisid. Ma mõtlen vanusepiirangud asjad, et selles mõttes. Kuidas PUBG meeldib? Esimene mäng oli niimoodi, kui ma esimest korda keegi läsi ukse tagant pumbaga selga, kõrvaklapid oli peas, mängisin seda mängu, läksin ukses sisse, siis ma tegin niimoodi. Siis ma raunesin 10 minutit, siis ma tegin järgmise. Ja üldiselt mulle meeldib. Aga ma ei ole väga kaua need mänginud, sest et mul ei ole seda vaibi. Ja mul ei meeldi üksi mängida ka. See on nii fucking spooky, kui üksi mängida. Iga kõik sammud, mis sa kuulad, on see, I'm dead. Kuidas luule konkursi žüriis olla oli? Sa mõtled etlus konkursi vist, mitte luule. Põnev.
millal pügalasse lähed, kisu veist mikriks ära. Jah, ei, mul on tegelikult juustega see plaan, et ma lasen külgi lõigata, aga ma tahaks ühel hetkel juustega teha niimoodi. Pea taha lükata juused. Ma vaatan, kas tuleb välja. Kas sa black metalit kuulad? Jaa, ikka. Aega ajalt, jah. Mis sa annetatud rahaga teed? Ostan mänge tavaliselt endale. Kas sa usud seda, et veganlus aitab võidelda vastu astmale kuidagi? Toetu teaduslikele artiklitele selles mõttes, et iga kord, kui te kuskit blogist, toitumisblogist loete, et keegi ütleb, et nüüd et see. Näiteks ma oma ema õpetasin niimoodi ükskord. Ema ütles, et paleo dieet väidetavalt aitab psoriaasist lahti saada. Ja siis ma küsisin ema käest, kas sa lugesid seda kellegi blogist? Ja ta ütles jaa. Kas selles blogis müüakse juhuslikult paleo dieedi raamatuid? Ema ütles, jaa. Ja siis ma ütlesin, selge. Sa ei tohi usaldada seda, sellepärast, et nad ütlevad, et see aitab psoriaasi vastu, et psoriaasi aige inimene loeks, paleo dieet aitab ja siis ostaks nende raamatu. Et selles mõttes, kui sa kuskil mingitest blogidest ei maksa nagu võtta tõsiselt suksid asju. Mida arvad küberkiusamisest? Reaalne küberkiusamine on nõme. Jordan Peterson on tuttav ja... Mis on arvamus liidril Märtil... Ma tundub, et see on laetud küsimus. Üks moment. Kas poliitik Ossinovski äkki võiks ka tagasi astuda oma suure alkopoliitika karjumise peale? Ja selle tulemusel nüüd riigikassas puudu jääk aktsiisi tõusu tulemusel. Ja arvatavasti on see puudu jääk veel suurem tulemas. Mille alusel see on? Okei. Ise ta nõuab teiste tagasastumid, aga oma vigu mitte ei näe. Ja õigustab ikka takka, kuigi tema isa on juba teatanud, et poeg on lollusega hakkama saanud, et mis arvamus on sellisest mehest. Minu arust on hästi kummaline, ma lihtsalt toon selle välja, mis moodi... Ma ei süüdista praegu sind, aga on nagu huvitav see, et näiteks meil on poliitik Anvelt on ju, ja tema vanaisa oli kommunist. Ja siis on nagu, on inimesed, kes ütlevad, et kui vanaisa oli kommunist, siis tema on ka. Sellepärast, et apparently geneetiliselt lähevad edasi ka maailma vaated. No, mis on idiootne, eks ole. Aga nüüd nagu sellises olukorras on, et näed isa ütles, kuigi Ossinovski kohta on öeldud seda, et tema isa on siuke, et siis see poiss ei saa ka normaalne olla, aga nüüd on juba mugav nagu isale. Suunata. Aga see selleks. Selle alkopoliitika koha pealt on see, et see oli ämber, totaalne ämber oli see muidugi. Aga siin on nagu veits see asi ka. Rahvas räägib, et alkoholiaktsiis kukkus läbi. Ja seda väidavad väga paljud need inimesed, kes käsid Lätis alkoholi osmas. Kui oleks olnud inimesed, kes reaalselt oleks antud Eesti riiki toetada, siis nad ei oleks läinud Lätti ostma viina. Nagu, ma saan aru, inimene läheb odavama alko juurde, inimene läheb odavama toote juurde. Ma saan aru sellest. Aga iga inimene minu arust, kes siis Lätis viina ostmas ja siis räägib, vaata, mida auk eelarves on. You did this, you can't. Nagu. Aga selles mõttes küll... Minu meelest oli kummaline, et nad ei arvestanud piirikaubandusega. See on kummaline, see on kummaline, see on imelik. Olen kantrit kuulanud, jah. Ragnar ütleb, et alkoholi aktsiisi tõusu peamine eesmärk ei ole riigikassat kasvatada, vaid vähendada alkoholi üldtarbimist. Jah, aga vaata, keegi nii kui nii ei... Keegi ei usu seda nii kui nii. Seda vaata täna peal me elame niimoodi, et iga asja on rahas. Isegi kui ei ole, siis ikkagi inimesed ütlevad, et asja on rahas. Noh. See on nagu... Sa oled kunagi seinaga rääkinud, Ragnar, oled? I've done it a million times. Millal giveaway teed?
Tegelikult võiks varsti teha küll, jah. Nästi Pedro, keda täna vist siin ei ole üldse. Muuses armast rääkides. Ma annan ära äkki ühe Arma Bundle'i. Mis sa sellest arvate? Arma Bundle täitsa olemas mul. Ma vaatan kohe ka vist. How big is it? Mis kuradi? Kui Arma Cold War Assault, Arma Gold Edition, siis siin otsa tuleb Arma Tactics, Arma 2, Arma 2 ja Arma 3 ka. Arma 2 ja põhimõtteliselt totaalne Arma bundle 1, 2 ja 3. Võt, jah, ma võin siuks asja ära anda, kui on huvilisi. Kas sa oled kokku lugenud, palju sa annetusel oled saanud? Olen ikka, jah. See summa on põhimõtteliselt Streamlabs, siis on alati olemas, ta annab kokku võtta palju iga streamiga oled saanud nagu. Et jah, selles mõttes mul on ülevaade kogu aeg olemas. Ma ei tea, kuidas seda nimetada, rahavoogude tabel või. Ja mul on alati nagu see probleem, et ma olen nagu täiesti mind blown, kui inimesed üldse annetavad. Noh, näiteks täna on puhtalt inimesed on kaotanud mõistuse ja annud mulle mitte millegist raha 28 eurot, mis on nagu Tommy Woosi ei trollinud. Kahju. Läheneme asjale teises küljest. Oletame, et maailma 10 parimat naismaletajad mängivad maailma 10 parima meesmaletajaga. Mitu mängu võidavad naised? Me ei tea ju, sest et see on hypoteetiline match, kus on 10 paremat naist ja 10 paremat meest. Me ju ei tea. Me ei saa oletada. Me saame ainult oletada, aga me faktiliselt ju ei tea. Ma olen võrdse kohtamise poolt, aga me ei saa eerata fakteid, inimesed pole võrdsed. Inimesed ei olegi võrdsed. Lihtsalt ma leian seda, et see, kui hästi keegi malet mängib, ei sõltu väga nagu soost. Naised ja mehed võivad tegelikult eraldi mängida malet ka sellepärast, miks et lihtsalt on rohkem mehi, kes mängivad malet, vaata. Ja see tase võib olla kõrgem, aga see võib olla kõrgem sellepärast, et male on lihtsalt meeste seas populaarsem. Ma lähen siit üle näiteks Hearthstone'i mingisuguse championshipi peale, kus oli see, et kuna kultuurilised arvutemängud olid levinumad meeste seas, siis tekis tõsine küsimus, kas me teeme meeste ja naisteliga eraldi. Ja see küsimus tekis sellepärast, et kuna mehed olid nii palju rohkem mänginud CS-i, nagu siis nende tase oli kõrgem. Ja naistel oli tase madalam, sellepärast, et see mäng ei olnud nii populaarne naiste seas. Ja siis tekis küsimus, kas me teeme, paneme nad kokku mängima ja on niimoodi, et mitte ükski naine ei võida või teeme eraldi, et naised ka võidaks. Et oleks nagu parim naismängija, parim meesmängija. Ma leian, et paralleelin on see hea tuua. Kas köögil tuleb järg? Jaa, me hakkame seda tegema vist ülejärgmine nädal. Hakkame filmima. Anna mulle see arma lihtsalt. Mul ei kõna tuua giveaway, bitch. Jah, ma arvan, et ma teen selle varsti ära ka.
ma mõtlesin selle peale, et huvitav, kas keegi peaks mingid artikleid vaatama koos äkki. G-Create. Ah, okei. Okay. Mis sul lemmik mäng on? Soome sooneutraalsusest olete siin rääkinud. Jaa, ma rääkisin. Mina olin sellel seisukohal, et noh, keelata ära, kas öelda poiss või tüdruk on nagu natukene imelik, aga nagu sooneutraalsus kui selline. Sooneutraalsus ei ole minu arust üldse probleem, nagu selles mõttes. Kui ühiskond on sooneutraalne, bioloogilised naised ja mehed sünnivad ikkagi, lapsed sünnivad ikkagi, sooneutraalsus ei võta seda kunagi ära. Mingisugused inimesed väidavad, et see hävitab ühiskonna alust alad ja me sureme välja selle pealt. Ma võin ainult kõrvale nii palju öelda, et vaadake, mida inimesed teevad. We don't deserve this planet anyway. Aga inimene ei sure välja sellepärast, et mingisugune sotsiaalne konstruktsioon on, mis ütleb, et me ei ütle mees või naine. See on nagu... Tahetakse ära kaotada soolised liiklusmärgid. No see on useless anyway. Ütle kõigile, et see YouTube chati ei loe. See peaks ilmselg olema, et ma ei loe seda. Raha asi paremal nurgas on veits katki. What do you mean? Mis mõttes ta katki on? Võibolla ma lollima ei saa aru. Never mind. Mad Master, see on väga hea nali. Nice teeb eksmine kaoks ära. kui ei ole sotsiaalselt sugu naine, siis mitte keegi ei ole naisepeks. See on tegelikult väga hea nali, päriselt. Oh. Nimet üks spordiala, kus naised meestes paremad on. Miks? me üritame tuua sporti võrrelda nagu sellega, et miks naistele vähem palka maksta või? Zigzag zigala, raamat poliitikust, meeksest teades ussi, nussi mõnu, edu sulle tegemist. Mõtled, aitäh, ma olen väga tänulik. Loodan, et video riputad pärast üles kontsert ootab kahjad viimasel hetkel streamis teate, et järgmise korra nii ette. Jaa, ma teatan alati samal päeval tavaliselt, et it's a thing, nii ma teen. Head kontserti ja tšau, järgmise korra nii. Spordi ala, kus naised on meestes paremad postitants. Very good point. Ikka veel soovärk. No jaa, sest et see käib inimestele õudselt. Nagu Ragnar ütleb väga, väga hästi, sooneutraalsus tähendab seda, et me ei tee kunstlikult enam nii palju vahet sugude vahel. See on kõik, mis selle see point on. See on väga õige. Aga nagu fucking inimesed on kohe, aga siis mu laps sünnib ja siis tal ei ole kubemes mitte ühtegi asja enam on ju. Ja siis mida ta teeb? Ta ei saa urineeridagi, sest et tal on alt kõik sile, kui me sood ära kaotame. No, inimesed on... Imelikud. Ärge tehke vahet siis, kui ei taha, las teised teevad. Keegi ei võta. Oh, ja. No ei, muidugi, jah, las teised teevad. Me ei tee vahet, no. Et kas sa siis üritad öelda seda, et... Ma üritan aru saada, mida sa võid mulle, mida sa üritad praegu öelda. Et kas sa üritad öelda, et siis ei tohiks nagu seadusega teha mingid asju. Aga kui need inimesed näiteks valdavalt on valitsuses, kes leiavad, et ei tee vahet ja siis
reglementeerivad selle seadusena. Sest otseselt keegi ju ei keela sul ju teha vahet. Aga nagu väga erinevad asjad siiski gender ja seks nagu. Minu arust nagu seks kui selline, bioloogiliselt naine mees. See vahe nagu XY või siis mida iganes muud, eks ole. See on okei, aga me räägime nagu sotsiaalsest soost. Kogu see temaatika, see soo neutraalsus ja siis see kõik on see etab bioloogilise soovilise kõrvale nagu. Mis ongi kogu selle asja juures see probleem, et Eestis on ainult sõnasugu. Märt, mis oli isto protsendi juures kõige rohkem meeldib. See, et Eestis on streamer, kes on full time streamer. See on nagu tore, kellel on nagu graafik. Kas sind diskrimineeritakse ka kuidagi? Mind on diskrimineeritud ülla-ülla feministide grupis. Mingisugune seksistik nali oli. Ja siis ma seletasin, et noh, nali ei, kui ma õigesti mõletan, et nali, ma seletasin seda, et nali ei pea olema naljakas inimeseks ainult sellepärast, et see on seksistlik, vaid seal võib olla ka mingisugune absurdi faktor, mis ajab naerma. Ja siis keegi kirjutas mulle, et ma olen privileegi pime ja ütles mulle seda ka, et ma mansplainin. Ehk siis mansplainimine, ehk siis ma seletan umbes naistele, kuidas asjad käivad, ehk siis minu mõnetine analüüs oli väär sellepärast, et ma olin mees. Ja see on diskrimineerimine. RuneScape oled mänginud jah mingi 10 aastat tagasi. Tulles tagasi male teema juurde, siis mehed kasutavad rohkem vasakut ajupoolkera, naised rohkem paremat. Males on oluline vasak ajupoolkera, mis tõttu on maailma parimad mehed kalab hästi. Parimatest naistest edukamad ja see hüpotes on fakt. Okei, vajab ka viidet. Kas kunagi on võimalik autogramm saada sellel naist näitleja? Ja kui sa mind näed, siis küsi, aga pastakas peab endal olema, ma ei kanna kasas. Su sünnib laps, siis kas poiss või tüdruk arst on, et mida kuradi küsimus meil pole sugu. Sa ajad jälle segi sotsiaalse soo ja bioloogilise soo. Täpselt just nimelt see probleem, millest ma räägin. Inimesed ajavad segi sotsiaalse ja bioloogilise soo. Konstantselt. Täna rääkinud sellest. 4 korda raisk. Ikka hüppab inimene sisse, ütleb, et nagu... Oh. Bioloogilist sugu ei saa ära kaotada ju. Tirrara raisk. Kuidas reageeriksid, kui see naine tuleks üks päev sinu juurde ütleks, et teeb soovahetusoperatsiooni? Ja kui mu naine ei tee seda, ma tean seda. Ja kui ta teeb ja tahab mees olla, siis no jah, aga siis mul on lihtsalt see, et noh, jah, aga mulle meeldivad naised. Siis on nagu, okei, jah. Siis lahutaks nagu ära. Aga võttes arvesse, et me oleme ligi 30, siis it's not gonna happen nagu. Kas sa juba lendad Red Bulli pärast? Jaa, ma tegelikult hõljun praegu. Ajupoolte jutt oli Delfist.
sotsiaalne sugu on 0,0001% elanikkonna probleem. Viide palun. Mäedmäster, aga arst ütleb bioloogilise sooju. Selles mõttes muud point. Kas sa oled erinev inimene YouTube'is ja teatris? Kui sa mõtled teatris laval, siis jah, laval ma mängin teist inimest tavaliselt. Aga ma üritan YouTube'is olla nii palju kui mina ise kui võimalik, eks siis teatris töötajana olen ikkagi suhteliselt inimene. Mingi professor oled või? Ei, ma lihtsalt üritan inimestele selgeks teha, et asju lihtsalt väita ei ole korrektne. Sellepärast, et viited on väga vajalikud, millele sa toetad, kui sa midagi arvad. Siis mina võin muidu öelda seda, et sul on 4 tissi. Ja see on fakt, ma võin seda niimoodi öelda. You need proof. No. Teeme äkki giveaway ära. Ärge praegu sipelge, ma teen selle asja. See on valmis ja siis te saate lihtsalt ühineda sellega. Ma ei usu, et Märt hakkab etenduse kesk- ja sooneutraalsusest ja kaitsevest randomli rääkima. Olla või mitte olla. Mis oleks üllam? Kas tõste relvad hädamere vastu? Või? No, ja siis lihtsalt. Muuses ajateenistus. Hamletis. Järsku. Hamlet peas segi. Lihtsalt, millest sa räägid, Märt? What are you talking about? Nii, hakkame siis kuradi. Ma teen selle... Ma teen ära selle Arma giveaway praegu siis. Mõtlen, et see on tegelikult täitsa mõeldav. Põhjumal aega on. Kel on 8 tegelikult juba. Ilmselt ma lähen pool tund üle nagu tavaliselt. Nii, tähelepanu kõik. See läheb kohe laivi. Ma kohe ütlen ka, kuidas sa giveaways osaleda. Mõned teavad. Aga enne kui see läheb, ma lihtsalt tahan öelda seda, et minul on saadetud võtmed ja ma ei garanteeri, et need töötavad, aga ma arvan, et need töötavad. Et... Uudiste kanalis on nüüd siis sükkane asi nagu Arma Bundle Giveaway. Teie ülesanne on lihtsalt reageerida selle sama selle tada emotikoniga, see, mis seal on juba. Lihtsalt klikkige sinna peale, et reageerige selle sama ikooniga. Ja palun väga, siis osalete giveaways. 5 minutit on aega, võitja saab bundle endale. Ja rohkem mul ei ole midagi. Üks downside on ka selle asjaga, nimelt te peate käsitsi koodit sisse trükkimas tiimi. Kõigi sarjas hakkab Märt Lambis peakokkale sooneutraalsust rääkima, siis saad vastu pead, et mis juurikad sa suust välja jääd. Ta ilmselt ütles mulle, et ma olen Anjovi see perse uim. Mis sa Eesti stand-up koomikutest arvad? Olen käinud vaatamas, on väga andekaid koomikuid on. Oh, Romeo! Oh, Romeo! Kas teadsid, et pead varsti kaitseväkke minema? Vaid hüüa armsaks mind.
sellest peale ristin ennast ümber ja ma ei ole enam Romeo. Aga samas tegelikult praegu buss on, ma pean nüüd äkki minema. Joo. Kogu see draama jääb ära lihtsalt. Elukutseline juut. Jesus Christ. Parim etendus, kus esinenud oled, kas plaanis teha ka stand-up teemat? Ma olen stand-upi teinud. Parim etendus, kus ma esinenud olen, noh, lavastust tegetimiselt mõtled. Ma arvan, et võõrane põhjale kõrbes must kõest. Hommikul lugesin sellist uudist. Some members of the gay rights community are adding the letter K for kink to ever expanding acronym for identities. The official acronym is now LGBTQQICAPF2K+, according to the magazine The Gay UK. Minu arust, miks on questioning a queer? Miks peab 2 kuud olema? Miks 1 olla? Et jah, minu arvast võiks olla lihtsalt mingi ühine nimetaja, palju lihtsam. Kas sa tussi sööjad kuulad? Pole vist striimides üldse arutanud. Ei ole kuulanud. Ma tean, et nad teevad seda, aga ma ei ole kuulanud. Ei ole nagu ette tõnud kuidagi. Kas must kast on põhiline koht, kus näitle, et põhimõtteliselt küll, jah? See on tegelikult see ka, et ma nagu kinnitasin musta kastiga ära, ma teen suve lavastuse ja siis mulle täna helistati ja mulle tuli filmi pakkumine ja ma ei saa filmis kaasa teha selle pärast, et ma teen suve tükki. Siis ma olin nagu... Kus sa need võitud ellelusid, millega sa valid? Bot teeb ise seda. Ta võtab kõik reageerijad välja. Kõik, kes reageerivad, ta valib ühe reageerija välja ja siis lihtsalt valib. Täiesti täring. I have no control over it. Täitsa perses, kui see inimesed kuradi. 59 inimest osalevad praegusel hetkel. Lahe. Mul on alati selline tunne, et keegi reageerib. No näiteks Eesti lipuga on reageerinud 10 inimest. Mul on alati selline tunne, et keegi mõtleb, et sellega võib võita. Kas oled keset etendust aevastanud? Ei ole. Legit hirm on alati, aga ei ole. Ükskord oli niimoodi, ma mõtlesin, et nüüd tuleb ära, ma aevastan. Didn't. Kuidas osaleda? Reageeri kõige esimese emotikoniga, mis seal nimekirjas on. See tada, kus on 60. Sul ei ole palju aega muidugi. Ma vaatan seda, et streami delay ei ole üldse suur. Ongi see teetendus kõvaks läinud kapa. Vist mitte. Automehed võitis, näed. Näed, palju õnne automehed. See on kusjärjest, see on esimest korda, kus giveaway võidab keegi, kes on nagu chatis korralikult kaasa kõlunud. Tavaliselt on mingisugused vaiksemad inimesed, kui võidavad. Homur, kas sa reaalselt magasid arma pandli maha või? Sa ütlesid, anna see mulle, siis ma tegin giveaway, siis tõmbasid nihki või? Mul ei ole isegi kahju, nagu, how dare you leave? Nii, automehed, ma saadan sulle selle pildi põhimõtteliselt, mis on tehtud nendest kiidest, mis Nasty Pedro tegi. Kui mingi kii ei tööta, siis selles on Nasty Pedro süüd, aga ma arvan, et need töötavad, sest et ma saan aru, ta ise ei tahtnud neid üldse seda mängu väga mängida. Aga ta armat mängib. Kuule, aga siis automehed saab istoga armat mängida. See on tore. Message. Nii, saadame üle ilusasti.
palun . Näh , palju õnne , meil oli giveaway . Yay . Arma on ära antud . Yes . Ainult üks key , ei seal selles pandis on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 key'd aga kõik on Arma . Mis sa arvad sellest , et Hollandis käivad laste ja lapsed mošees palvetamas ? See on minu arust imelik , sellepärast et nad peaksid kirikus ka palvetamas käima , siis et seda asja ka õppida . Nii häirib see Twitchi vennak ja üritab promoda oma striimi . See , kellel on nimi , on see keegi ei pane seda väga tähele . Kas veel on võimalik saada ? Kas näitlejatel on õigus filmivõtete ajal oma välimust muuta ? Õigus on , aga sa keerad filmi perse niimoodi , selles mõttes , et nagu you just don't do it . Et selles mõttes põhimõtteliselt ikkagi nagu lepitakse ikkagi kokku , et joo , et ole musi ja ära nüüd juuksid lõika , on ju , selles mõttes . Mul on tegelikult mingisugust nänni veel , ma mõtlen , ma peaks ühe giveaway veel tegema . Sest mul on saadetud hästi palju võtmeid . Ja siis mul on alati see , et nagu näiteks , kus kohas on see hull mees , kes andis mulle mingisuguse suure hunniku asju . Näiteks , kas keegi on huvitatud sellisest niikuinii kõik tasuta mänge kõik tahavad , selles mõttes Sleeping Dogs Definitive Edition , on keegi huvitatud siuksest asjast või ? Sleeping Dogs või ma vist ei pea küsima , et ma lihtsalt Sleeping Dogs , let's do it . Definitive , Homur , kuule , aga kohe , kui ma selle olen ära teinud selle , siis sa võid jälle ära minna , vaata . Kas you know , ma lihtsalt olen nagu nõme praegu veits . Üks moment . Ja ma saan saata gift lingi vä , see on nice . Teeme siis uuesti üks moment . Teeme jälle 5 minutit üks võitja ja magavad koerad . Palun , uudistes on giveaway , minge võitja saab siis Humble Bundle'i gift lingi , kuhu te peate sisse panema oma emaili aadressi , siis te saate võtme kätte Humble Bundle'ilt otse . Giveaway asi on uudistes . Kas sulle GTA 5 meeldib ? Jah , meeldib küll . Story on väga lahe . Online osa on pask minu arust . Kus sellist kassipesa on võimalik leida ? Lemmikloomapoodides on . Või AliExpressist mingi kuradi , otsid mingi hammock . Kindlasti leiad .
mis on see kõige meeldejäävam moment peale etendusvestlusringis? Millele Steven viitab on see, et mustal kastil on peale igat etendust vestlusring publikuga, kui nad soovivad. Raisk ma ei mäleta. Ma mäletan, ma olin võõranna põhjala kõrbes ja pärast seda keegi leidis, et etendus, et tükil oli väga suur probleem. No sellel on see ka, et mõned inimesed, noh, vestlusringidesse tavaliselt teevad inimesed, kellele tükk meeldib ka. Aga keegi oli ja ta ütles, ta küsis, et kas see on kuidagi seotud pagulaskriisiga see etendus ja siis me ütlesime, et tegelikult ei ole ja siis ta lihtsalt ei uskunud ja arvas, et me valetame talle. Saini must team profile'i? Ei. Kas oled mänginud? Ei ole. Kas natsism on Eestis seadusega keelatud? Ma ei tea. Kui palju sa ühe stand-upis saad sellest ei räägita? Vaata, elukutseline juut ütleb seda, et 66 reageerijat tundub, et täna tuleb võit kindlalt minu õuele. Vaata, asja on sellest, sa ei võida sellepärast, et süsteem näeb, et sa oled juut. Ja süsteem on see, et ta saab aru, et juutidel on juba küll nenni. Ja siis ta lihtsalt ei anna seda sulle. This is a joke, by the way. Eks? See on nali. Jun, see on nali. I'm not fucking serious. Relax. Kui ma see kunagi nägema peaks, siis ma võin sulle pulga kommi anda. Ma pole pervert. Anna siis. Aine tuleb paugutanud. Ei. See on nagu... See on nagu keegi kommenteeris ühte mu videot lihtsalt. Kirjutas olla, sa oled väärakas. See on nii naljakas lihtsalt. Sa oled väärakas. Tänud AliExpressist tõesti olemas. Igaks juhuks kodumaised poode ka vaatama, äkki saab kiiremini. Jaa, aga sa maksad kindlasti rohkem sellest. Minu arust maksab kiiremini. Ja kindlasti arvesta sellega, kui sul on vana siukene klassik radikas ja sa tead, mida ma mõtlen, siukset nagu see nõukogudaegne radikas vaata, siis see hämmok selle radika peale ei istu. See istub modernsete radikate peale. Mis sa arvad, Sea of Thievesi mängust pole välja veel tulnud, minu meelest tundub hea mäng. Ma olen teda natukene näinud, tal on kindlasti content juurde vaja. Ja ta on Xbox exclusive, mis on idioot. Aga ma tean, läbi Xboxi appi saab ka mängida this and that, aga nagu fucking hell, Microsoft, stop being cunts. Tihti on Eestis odavam osta shippingu hinnatatu. Jaa, aga AliExpressis on väga paljudel asjadel on free shipping. Ja reaalselt on odavam osta. Getting over it. Ei, ei, never, ei. Magavad koerad. Võitja on nitrosukram. Nitrosukram. Kara love that name. Message. Täna olin kuidagi oluliselt kiiremalt, või nüüd täna, nüüd selle ka ma olen kuidagi oluliselt kiiremalt valmis. Ma saatsin sulle lingi, sa peaks selle lingi pealt selle mängu üljuselt kätte saama niimoodi, et ei ole mitte mingisugust probleemi. Muuses küsin, kas kuna nagu see on juba kell on palju ja suga ametlikum osa on streamil nagu läbi ka juba minu arust nagu noh, kindlasti on. Siis ma tegelikult tekkis täiesti tõsine küsimus. Nüüd, kus ma natuke mängudest olen ma ka rääkinud. Kui paljud teist on mänginud seda uut Tomb Raiderit? Või noh, eesti keeles Tomb Raiderit.
ma mõtlen nüüd mitte Rise of the Tomb Raider, aga seda esimest näiteks. Kes on mänginud? How do you feel about it? Kaks kondest, just. Sest et ma mängisin seda ja mind üllatas see, et see on nagu hea. Ja siis oli, aga mind tabas nagu see probleem. Ma tegin selle mängu läbi ja siis ma võtsin Rise of the Tomb Raider ette ja siis mul oli nagu see, et wow, it's the same game. Sest et tegelikult, miks ma seda küsin, on sellepärast ka, et mul on it just so happens. Hauarüüstaja just nimelt. Et tegelikult mul on selle võti ka üle, et ma annan Tomb Raideri ka veel ära nüüd. Aga see on siuke mäng, ma kujutan ette, see on paljudel olemas, aga lepime kokku, et kui see on sul olemas, siis ära ole värdis. Las anna teistele võimalus, kellel ei ole. Ja siis nad saavad seda mängida. Seda sa 1 euro just. Ja. Nüüd on lihtsalt see. Elukutseline juut. Kas sa saad mängu või sa ei saa mängu. On ju. Anna mulle mul rahad otsas. Ok. Teeme siis selle ka veel. Tomb Raider. Mis selle hauarüüstaja on ju? Siis panemegi hauarüüstaja siis selle nimeks ka. Kuulge, aga 5 minutit on juba pikk aeg. Teeme 3 minutit on aega. 3 minutit on aega reageerida. Mõelge sellele. Ja see oli hauarüüstaja. See tõlgid ühe nime eesti keelde, see on nii kohutav. Sleeping dogs. Watching dogs. Nagu see vaatavad koerad. Tavai, uudised. Get to reacting. Hea mäng on. See on nagu tegelikult armat ma ei ole mänginud. Ma olen Sleeping Dogs ise mänginud. It's a really good game. Ja see uus Tomb Raider on ka. Ma võin maksta Narturas. Kurat, ei see streamist ära ka minna. Täpselt just, ma sellepärast teengi giveawaysid, et palju raha oled teeninud streamimisega. Ei tea, kas see on asi, mida ma pean ütlema. Elukutseline juut. Tule, mis fucking nimi sul on. Giveaway lendavad siia sinna. Hea. Sa loosid rohkem, kui teised streamerid kokku suudavad. Võibolla. Trust X, ma ei aja pead kiileks. But thank you. Elukutseline rebane. Kas sul on võimalik teha giveaway millegi peale, mis pole mäng tüdrukute jaoks? Ma ei tea, kas sul on... Ma ei taha su ema välja loosida, vaata. Thanks. Sorry, see oli nali. Ma ei mõtta tõsiselt seda. Nali. See oli huumor. See oli nali. I don't mean it. Kas rum kokaga või koka rummiga? Gin ja toonik. Punane toonik. Kas te istuga koos streamite kunagi? Ma ilmselt mitte.
oled kolme reklaamtahvli filmi näinud, ei ole? Ei ole. Andeeksi. 30 seconds. Või noh, nüüd juba vähem, sest et stream delay. Ma vaatan väga, väga tugevalt on giveaways osaleb nagu sama kogus inimesi nagu. Mind panevad nagu tekitab, mul tekitab tugevalt küsimusi nagu need inimesed, kes nagu võtavad oma selle ära ja siis inimolend. See on nagu Dance Gaming tegi giveaway'd. ja siis keegi võitis mänguvõtme, kes ei olnud isegi tema follower, siis ta oli lihtsalt I don't know. Noh, inim olend, ma ei tea, saadan sulle selle lingi, kus sa selle mängu saad. Nii, ma andsin ära Arma Bundle, ma andsin ära Watching Dogsi ja ma andsin ära ühe Tomb Raideri. I still have more keys though. Aga ma ei tea, kas ma siin praegu hakkan nüüd. Bombay gin ka veleks. Piisab selles, kui on mingisugune hea gin lihtsalt. Merch giveaway. Ma ei anna sind ära. Don't põe. Kus mu kass on? Lilli, ausalt ma ei taha sind ära anda. Ma lihtsalt tahan teada, kus sa oled. Ma ei saa aru. Aga sa oled siin. Kass magab magamistuas, sest et ta on tark ja ta teab, et... Teed nii, üks suub, üks kii. Mul on umbes 10 accounti olemas, need pane valmis võtted. Neeo. Ma leidsin kassi, postime naabel. Ma leidsin oma kassi, ta on teisest toast, ta magab. Nii et see on... Kass giveaway. Nope! I'm not giving away things I adore and love. Mõtlen, et võibolla teeks mingisuguse flash giveaway ka mingisugune ühe minutiga. Tavai värdet, reageerige. Nii, Tomb Raider on antud. Kas keegi on selline, kes tahab mängida päris tõsiselt? Üks giveaway tuleb veel ja see tuleb RTS mäng, kes on siin siuksed real-time strateegia armastajad. Siis on olemas siukene mäng kui Grey Goo. Teen sellele ka kindlasti. Anname selle ka ära. Ühe minuti jooksul. Grey Goo. Ja siis see on tänane viimane giveaway. Üks minut. Üks võitja. Hall lima. Suur kuidas Grey Goo. Et oleks aru saada, mis mäng see on. Üks minut. Go. React. As fast as you can. Wow, kui kiiresti tulevad inimesed hüppavad kohe peale. Nii. Elukutseline juut. I wanna see you win. 2 sekundit, fucking 23 reakti. Jah. Kes ei tahaks halli lima? Kõrti juudid reageerivad. Hei! Wow! All around me.
Vau, mul on 300 vaatajat. Kus kohas te tulite kõik? Jesus Christ. Oh my god. Oh my god, the YouTube chat is insane. Rigged. Hapukoor official. Out of all people. Hapukoor. Thank you so much. Message. Võiks olla massage. Hapukoor official. You just got a game. Ja kui sa nüüd tuleb välja, et mul ei meelda isegi tortiesid üldse, siis... siis how dare you. Vaatan praegu giveaway Armas 65 osalejat, Sleeping Dogs 68, Tomb Raiders 64 ja Grey Goo 65. Jõlestav viilsed olete nagu. See tähendab seda, et chatis on väga väga siuksed, on nagu chatis on vaatajad, kes on nagu väga kindlalt nagu valmis giveaways osalema. Üks ja sama kogus. Hallima. Juudile ei antud midagi, nats oled. Apparently, jah. Kas kavatsed veel kunagi giveaway teha? Jah, ikka. Perse. Ikka kavatsen. Mul on veel võtmeid ja ma arvan, et ma lihtsalt see on veits nagu tedious need jagada siin. Aga jah, kindlasti. Diskrimineerib vähemasi. Mäletan, kui käisid tõstamal jaanipäeval mingid nooremad lapsed luuresid siin kuskil põsastes, keegi ei julgenud tulla see juurde. Ja, keegi mingid inimesed astusid juurde, rääksid juttu ja see oli ka tore. Juba kolmanda korda küsin, kas on võimalik mõni muu donatimisviis lisada Streamlabsi, näiteks Skrill, see on suht sarnane PayPaliga. On küll võimalik, jah. On küll. Ma lihtsalt ei ole seda sättinud üles. Übermoshi ei ole mänginud. Mäletan, kui me mängisime teiste lastega õues ja mingi onu vaatas meid põõsas. Jesus Christ, dude. Why? Grey Goo ka. Courtesy of... Siukene inimene andis mulle need võtmed nagu Satan's Son. Okei, okay, no sa seletame nii mõndagi. Kuulge, aga fakt on selles, et hakkame vist otsi kõkku tõmbama. Aga enne mingisugused küsimused veel, et kas on plaanis 100%-ga teha podcasti. Ma olen selle peale mõelnud. Ma pean välja mõtlema küsimused ja asjad ka muidugi, millest ma temaga rääkida tahan. Ja siis ka see, et ma isenesest tahaks teha. Ma loodan, et sa saad aru, mida ma mõtlen. Ma tahaks teha podcasti mitte 100%, aga Chris Kärneriga. Kui võimalik. Kuidas filminetlejad palka saavad ühe korraga kogu raha lagedele või kunagi tulevikus hakkab vaatenumbrit pealt iksama? Lampsam tavaliselt ikkagi. Palka makstakse tehtud töö eest. Palk on käes ja selle ajal, kui film kinos on tegelikult juba netlejad saanud palka. Kas sa oled ilus? See on nüüd sinu otsustada. Sa blogid õigetel teemadel, aga laivis vastad valedele küsimustele. Respekt.
päris täpselt ei saa aru, mida sa mõtled, aga okei. Ma loen ette neid küsimusi, mis nagu mulle silma jäävad. Kas naine on kodus? Ei. Naine on keldri. Mul ei ole keldrit tegelikult. Elu tähtis küsimus. Kas sul on võimalik anda järgmisele etendus? Ma olen kogu aeg su etendustele tulla tahtnud. Teoreetiliselt nagu on, aga praegu mitte. Lemmik stand-up koomikud Eestis. Mikael Meema. Kui on valikus RPG MMO, ehk siis MMO RPG versus first person FPS, siis pigem FPS, mulle MMO'd ei meeldi. Homur, careful. Näe, Rebane ütleb, Dark Souls 3 plus muud kraami saab $12 peaks ostma. Viska link ka ülesse ja siis kuradi las inimesed ostavad Dark Soulsi, kui nad tahavad mängida sellest mängu nagu. Sellepärast, et I don't get it. Humble Bundle Monthly. See on nüüd uus bundle siis või? Siis ma saan ka, yes, kuidas ma ei taha Dark Soulsi. Päriselt või? Kas Humble Monthly annab päriselt nüüd Dark Souls 3 ja siis Ashes? Mul on millegi pärast selline tunne, et see võti jääb mulle põhimõtteliselt istuma ja siis ma võin selle ka ära anda. Dark Souls 3 küll. Kui ma nüüd päris aus olen. Sest et ma ei ole suur Dark Soulsi inimene kohe kindlasti mitte. Issand jumal, ma alles praegu vaatasin, mul on tegelikult Sleeping Dogsi üks võti veel. Jesus Christ ja Quantum Break. Kas sa oled vaadanud Eesti YouTube'i prahti? No olenem, mis asi praht on. Kui praht on see content, mis sulle ei meeldi, siis see ei ole praht. Vaata, mis asja nad teevad ja kui nad on vaatajad, siis ma ei tea. Humble tavaliselt pandis Max Payne'i seeriad ja mõned GTA'd. Põhjus, miks ma ei ostnud seda GTA ja Max Payne'i bandlit oli sellepärast, et mul on ainult Max Payne'id on puudu. Kanali nimi Eesti YouTube'i praht. Selline asi või? Ei tea, ma ei tea sest midagi. Kuidas giveaway'l osaleda sai? Pidite reageerima õige emotikoniga uudiste kanalis postitusele. Näitlejatele makstakse Steam'i võtmetes. Try wish, noh. I wish. Warhammer 40,000 Dawn of War 3. Ka RTS tegelikult. On mul ka üle. Ma mõtlen selle peale, kas ma teen teil mingi asja või ei tee. No Jeesus Kristus, ma ei saa aru, mis täna toimub. Kuulge, aga... Pohui. Sleeping Dogs Definitive Edition. Üks veel. Nüüd see, kes võitis selle siis ära nüüd uuesti osale, sest et that would make you a dirty asshole. Teeme jälle ühe minutiga. Siis me näeme ilusasti, kuidas reaktid tulevad ja üks võitja. Sleeping Dogs. Palun uudised, reageerige. Anname ühe kopi veel välja siis.
ja. Oo, vähem osalejad on. Inimesed hakkavad lahkuma. See bot on nii mugav reisk. Nii armas. Nii tehakse sellised asju. Kas Eestis on üldse nii palju inimesi, kui see reactive? Ei ole. Ei ole. Okei. Shibl. Palju õnne. Ja lendab võti sinu suunda kohe. Palun. Sleeping Dogs, palun. Nüüd on sul see ka olemas. Ja palju õnne kõikidele võitjatele. Aga nüüd tõmbame otsad kokku. Tule teeme Eve online. No thank you. Aitäh, ütleb Shippel. Ei ole tänu väärt. You were just lucky. Nii, tõmbame otsad kokku. Siis aitäh, et tulite täna vaatama seda lahedat streamikest, mis ma tegin. Või lahe on nüüd nii. No see on nüüd küll vale. See on, nagu ma ei tea, kas see nüüd lahe on. Nice. Aitäh nendele inimestele, kes on hullud ja kes otsustavad, et on vaja raha annetada. Nagu näiteks Zigzag Zigala. Ei ole. Mika, nagu sa ütled, tervitusi Soomest. Ligunaator. Toivo Lvov, arvamusliider ja Pirts. You guys are awesome. Ja kõik teie vaatajad ka, te ei ole vähem lahedad sellepärast, et kohale tulite. You guys rock. Thank you for another awesome stream. Ja kohtume kui mitte enne. Siis järgmine kord. Ja... Ma ei tea. Mul on alati kõige raskem lõpetada streami. I don't know what to say. Ja nice oli. Tore ja vaffa. Tšau ja kohtume siis järgmine kord. Tšau pakka. Tere, jah. Kas Taavi Rõivas kuuleb? Jah. Tere, Taavi. Kuule, sükkune lugu on. Räägi mulle, täna oli juttu sellest, et sa maksad mul mingi ajal bitcoiniga. Viimaste videote eest. Tekib küsimus. Kus ma fucking bitcoin on? Sa ütlesid mulle selgelt. Ei. Sa ütlesid mulle selgelt, et sa maksad bitcoinis. Bitcoin. See, mis sa mulle saatsid, oli fucking Bitcoin!